1, 2, 1, 2, 1, 2, oui, yebda yettuɣal-d. Normalement, yebda yettuɣal-d, mais il y a, non, akka yettuɣal-d, akka yettuɣal-d, niveau. Akka yettuɣal-d, azul, azul, yettuɣal-d akka ṣṣut. Surfet-iyi. Ur bniɣ ara fell-as, ur bniɣ ara. Normalement, c'est bon, c'est bon. Très bien, surfet-aɣ kan, il y a eu un problème. Tura mazal, je vais faire quelques petits réglages kan dakini. Le microphone, c'est bon. Lecture, lecture. Je vais régler tout de suite. Tout de suite, on va améliorer le son. 1, 2. Waqila wakini. 1, 2. Non. 1, 2. C'est bon, le son? C'est excellent. Très bien. Très bien. Et on continue comme ça. Voilà. Donc, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt micro ouvert, tadwilt Asawaḍ yelli, tadwilt iswi n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad wen-iniɣ ṣṣeḥ, cedhaɣ-ken, cedhaɣ-ken, cedhaɣ ad nemlil akkagi di tegnatin akkagi, bac ad neqqim, ad nqeṣṣer, ad nawi ɣef wayen i nḥemmel, ladɣa tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel. Llant kra n ssebbat i ɣ-yeǧǧan ur d-xdimeɣ ara tadwilt akini ussan iɛeddan. Ad wen-iniɣ surfet-iyi kan, ṭṭfen-aɣ kra lecɣal privé, donc d ayen i yi-yeǧǧan ur zmireɣ ara ad d-xedmeɣ tadwilt akken i ilaq. Ɣef wayakini nniɣ-as ad nexdem kan bricolage kan akka ur ilaq ara. Donc nenna-yas il vaut mieux ad nerjut alamma nesɛa notre, ad nili, ad nili akkagi am ass-akini, ad neqqim yid-wen alamma neɛya. Tadwilt-nneɣ, le principe-ines, ɣef 9 alamma neɛya. Surfet-aɣ diɣenni ɛla ǧal les problèmes techniques i d-yettilin tikkelt ar tayeḍ, ladɣa akka am temsalt n le son akini. J'espère tura yeqqel-d, donc voilà, ncallah ad nxedmet kan tadwilt akken ilaq. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, nniɣ-awen wellah ad ken-cedhaɣ bac ad neqqim akkagi, ad nehḍer, ad tessiwlem, wa d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen d-yettilin sya u sya, ladɣa ɣef leqdicat n terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel. Akken teẓram, la JSK azekka ara telɛeb deg unnar n 20 août 55 di Burj Buɛrariǧ, nettat akked Cabab n Burj Buɛrariǧ, donc ɣef lewhi n 3 tmeddit, ɣef 3 tmeddit akkit ara leɛbent temliliyin yettwaprogrammin i uzekka. Dɣa ma tebɣam ad nebdut ad tent-id-nawi, anti timliliyin akini. Normalement, azekka, donc ɣef 3 merra ara d-ilint, ḥaca tin, llant snat, tlata ad d-ilint, llant rebɛa ad d-ilint ɣef 3, Magra akked Biskra, le PAC, Burj Buɛrariǧ JSK, Ɛin Mlila akked Qsenṭina CSC ɣef 3, ma d l'MCO l'ASO Cclef, donc ɣef 5, Ṣawra akked Belɛebbas ɣef 5, l'USMA akked CRB ɣef 7 ɣir rebɛa deg unnar Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin. Ma d Lmuludya akked Sṭif, l'ESS, mazal ur tprogrammin ara, ad programmin ɣer zdat. Ihi, azekka, donc, d timlilit ara d-yilin gar Burj Buɛrariǧ akked JSK. Nezmer ad d-nini gar Velud akked Duma, gar Velud akked Crif Mellal, dɣa gar Duma akked Crif Mellal, imi akken teẓram, Duma yellan d asleɣmay n Burj Buɛrariǧ tura, yessaweḍ-itt, yessuli-tt-id, attan deg umkan presque, amkan akam JSK. Deffir juste n JSK, mais avec un nombre de points 17. Donc, JSK deg umkan wis sebɛa, Bordj Bou Arreridj deg umkan wis tmanya. Donc, Dumas, Franck Dumas, iɛedda d asleɣmay n la JSK ilindi dakini, aseggas-agi d Velud. Diɣenni, teẓram, itbeɛ-d wawal aṭas ɣef wayen yettaxer Dumas, d acu i d ssebba, umbeɛd yella-d même umǧadel di tilivizyu n Lheddaf TV, gar Dumas akked Crif Mellal, aṭas i d-yellan lehdur. Donc, azekka, neḍmeɛ ad yili un grand match gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj, xas akkenni à huis clos, anda diɣenni ad yili un grand match, moralement neɣ psychiquement, gar Crif Mellal Dumas akked Velud akked Dumas. Donc, le résultat uzekka ad yesɛu lmeɛna aṭas ɣer iḍebbren akkin technique, gestion, Crif Mellal d aselway n la JSK, netta mačči d ayen yeɛnan l'équipe directement. Donc, ad tili l'explication gar Velud d Dumas. Donc, d acu neḍmeɛ, neḍmeɛ ad d-tili tifrat d lɛali, tirebbuyaɛ ad sɛunt lɛalaqat lɛali n way gar-asent, amer d lebɣi, azekka ad d-tili une explication sur le, amek i s-qqaren, ɣef le carré vert, ɣef le rectangle vert, carré vert. Temɣer, temɣer, surfet-iyi. Donc, le rectangle vert, u neḍmeɛ ad tili tifrat gar Franck Dumas akked Crif Mellal, ad d-tili l'histoire d lɛali-s, ma tfuk s wayen lɛali, neɣ ayen mi qqaren le happy end, i s-qqaren s tegnizit, les films, neɣ les films western, neɣ ayen nniḍen. Donc, neḍmeɛ ad d-tili tifrat. D acu i leɛben azekka ara yerzun la JSK ar dihina? Bon, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, u diɣenni mi ara nexẓer belli Ɛeddadi blessé, Belɣerbi blessé, Bunwa Juma blessé, Uqasi blessé. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, u Ḥemrun suspendu, donc win d-yeggran ad yerzu ar dihina ad yelɛeb. C'est une équipe diminuée, les cadres-ines, ad yili Bambuṭ, ɛla kulli ḥal, les points, d ayen yessefraḥen ladɣa les supporters. Bellayli, Ayt Ɛebdeslam, Mebarki, Zeɣdan, Saɛdu, Suyad, Tizi Buɛli, Ben Cɛira, Lɛurfi, Rayeḥ, Iratni, Tafni, Ben Sayeḥ, Lusif, neɣ Ḥemdad, akk d Banuḥ. Donc, wikini ad ilin imahat azekka akked dihina di Bordj Bou Arreridj bac ad d-awin un bon résultat syihina. I lweqt akini, donc, ihi, la JSK ad terzu bac ad telɛeb le match akini, u yella ṭṭmeɛ bac ad d-tawi un bon résultat syihina, ama d nul, ama d la victoire. Yella lehdur ɣef le mercato, mercato ur yavance ara, mi d-wwin kan Ṭubal-nni n Libya. D'ailleurs, ur d-iban ara yisem-is, ma d-yekki azekka, balak ad yeddu kan ad iwali le match bac ad yissin la JSK amek i tettelɛab. Donc, yezmer ad yeddu d aferreǧ kan ay aferreǧ. Donc, menɣir Ṭubal, ur d-iban ara kra n yisem nniḍen ara d-tawi la JSK officiellement, xas akken yella lehdur deg iɣmisen, di les réseaux sociaux, llan wid yeqqaren belli la JSK tebɣa ad d-tawi Ḥusini n Belɛebbas, akked diɣenni tebɣa ad d-tawi yiwen uzdayri franco-algérien yettɛicen donc di Fransa, Bilal Sebɛini, donc heddren ɣef wayakini, mais mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, winna wi ad d-yessawalen déjà, ad s-nini ad yeṣber. Ṣebreɣ kan tura ad d-ɛeddiɣ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ en ligne, ad fakeɣ la présentation, winna. Voilà. Donc, voilà, diɣenni llan kra isallen i d-yeffɣen akka sya u sya, diɣenni ɣef yiwen gardien n Nnehd, meɛna yezmer ad d-yawi, yewwi-d yir awal ass-agi di compétition, nwala yiwen l'article i d-yeffɣen belli la JSK sya ad d-tawi gardien Ɛimad Ben Xlef, neɣ Ben Yexlef, neɣ amek i s-qqaren, ur d-nutiɣ ara mliḥ dagini, surfet-iyi. Donc, yedda-d wawal ɣef wayakini, meɛna icuba-yi Rebbi, lehdur kan akka di la presse u xlaṣ. Azekka d timlilit, donc, gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj, anda les arbitres d Ben Braham, Brahim, Boufassa akked Kouric, quatrième arbitre. Voilà, d wikini i d isallen i d-ḥawceɣ ass-akini kan akka ad nebdu yis-sen. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Llan wid i d-ikecmen dakini yid-neɣ di le Top Chat, a wen-iniɣ ansuf yes-wen, imi tellam akkagi, aql-aken 59 yakan. Kamal Uqasi, Ḥakim Lunis, Ɛimad Muḥ, anwa nniḍen, Myriam, Ḥemmuda Rabaḥ, anwa nniḍen, anwa nniḍen, anwa nniḍen. Tanemmirt-nwen imi d-ikkam Fuad di Lyon, lɛeslama-k a Fuad, lɛeslama-nwen merra, donc, Naṣer Ikru Berkan, lɛeslama-k a Naṣer, anwa nniḍen i d-ikecmen yid-neɣ dihina, Chaton Ziba, voilà, Salima Maziɣ, Karim Kirat, voilà, Galou Alou, et cetera, et cetera. Lɛeslama-nwen akken ma tellam. Donc, ur ẓriɣ ara tura, c'est ouvert, le micro est ouvert, attan d 9:17 dqayeq, ma tebɣam ad d-tawim awal, c'est le moment ad tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yefteḥ dihina le, yefteḥ normalement, tzemrem ad d-tessiwlem. Donc, le micro est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim ɣef le match-agi n Bordj Bou Arreridj, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayen nniḍen, aql-aɣ dakini yid-wen. J'espère yetteffeɣ-d ṣṣut normal. Ma yetteffeɣ-d ṣṣut normal, c'est bon. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem. Ma tebɣam ad d-tawim ɣef waya, ma tebɣam ad d-tawim ɣef lmerkaṭu, d acu i tettwalim akkagi la JSK, imahat tezmer ad t-id-tawi, alɛab akka i tezmer ad t-id-tawi. Asawaḍ ɣur-wen. Voilà. D ayen kan i zemreɣ i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, xas yeɛni ḍemɛeɣ nniqal d-awiɣ un maximum, Sofiane JSK yenna-d 5 sur 5, donc le son, c'est bon. À vous la parole, Fouad. Fouad, normalement. Allô, lɛeslama a Fouad. Allô. Allô. Ah, un instant. Allô. Oui, allô, bonsoir, Dda Muḥend. Bonsoir, lɛeslama-k a Fouad, ça va? Ça va très, très bien, ça fait plaisir ad nsel ṣṣut-ik après une petite absence, on va dire. Tanemmirt-ik. Wellah, ad ken-cedhaɣ, yeɛni, ad wen-in-sleɣ, ula d nekkini, ça me fait plaisir, ma teqqimeɣ yid-wen akkagi. Voilà, donc, lɛeslama-nwen. On était habitués, voilà, on était habitués donc à ton émission. Oui. Voilà, ça fait plaisir, effectivement, inchallah, on se sur tout ce qui se passe à droite, à gauche, voilà. Oui, oui. I kečč a Dda Muḥend, Anɛam? Est-ce que ça va, labas? Ça va, ça va. Sɛiɣ kra iɣeblan ussan-agi iɛeddan. Donc, il fallait que je les règle. Ça me prenait beaucoup de temps. Mbeɛd ad d-awḍeɣ tameddit ɛyiɣ. Ẓriɣ umbeɛd, c'est difficile de faire l'émission, donc on a reporté chaque fois. Voilà, c'est à cause de ça. Voilà, il faut se reposer de temps en temps, c'est bien aussi de se reposer, ça fait, et bien sûr, ça fait bien sûr. Pour bien redémarrer, quoi. Non, tant que zemreɣ, il y a pas de problème. Ticki ɛyiɣ, Allah ɣaleb, voilà. Voilà, voilà. L'essentiel, ad tiliḍ bien, en bonne santé. Nekkni ma nesla ça va telliḍ, c'est le principal, voilà. Absolument, absolument. C'est tout ce qu'on souhaite, voilà. Eh ben, merci. Merci. Voilà, donc, a Dda Muḥend, acu ad d-nini tura sur, yeɛni, sur la JSK. Oui. Atan, waqila c'est bientôt le mercato normalement, si j'ai bien compris. Oui, heddren akka, heddren, yella lehdur akkagi ɣef lmercato, heddren, mais rien d'officiel. Nekkini, rien d'officiel. Nekkini, je suis réticent. Ticki ur walaɣ ara yeffeɣ-d quelque chose d'officiel, c'est des supputations. Tura, il y a, paraît-il, il y a, paraît-il, même des journaux qui jouent le jeu, le recrutement akini, hein. Ah, bien sûr, xedmen les surenchères, xedmen. Balak c'est monnayé même. Ils participent. Eh, balak c'est monnayé. Teẓriḍ amek. Donc, ad ssalin yiwen, ad ṣubben wayeḍ, nekkni, bien sûr, oui, de mon temps, nekkini, les journalistes, on se mêle pas, on fait notre travail de journaliste, u xlaṣ. Donc, kečč ma ara tura nekkini ad ssaliɣ ajoueur, neɣ ad xedmeɣ la publicité, wa ad ṣubbeɣ. Nekk ad d-iniɣ am akken ttilin, comment dire, une entente gar les agents et puis les journalistes. Balak sɛan, yettma, ad s-ini ujournaliste keččini, parle sur tel joueur, xemmin-at une surenchère. Oui. T'auras un pourcentage, je sais pas. C'est tout à fait, je pense que c'est possible, hein, donc, mais est-ce que ça m'étonne pas, ça m'étonne pas. Ouais. Non, mais ma yella, maɛlic, tura ma yella un joueur, il a des qualités, ad d-thedreḍ fell-as, twalaḍ les qualités-nni en tant qu'observateur, en tant que journaliste indépendant, twalaḍ en toute indépendance, hein, txeddmeḍ pour un média, neɣ txeddmeḍ iman-ik, maɛlic. Mais si l'article-inek, il est monétisé, c'est-à-dire ad k-id-fken un coup de pouce, c'est une corruption, neɣ d acu, amek ara s-tsemmiḍ? Bien sûr, c'est pas, comment dire, c'est pas honnête. C'est pas honnête envers les. Nekkni, la presse, lorsqu'on fait un article à caractère publicitaire, qqaren-as du publi-reportage. Et nous, il faut qu'il soit inscrit dans le journal, belli c'est un publi-reportage. C'est-à-dire, c'est un reportage payant. C'est-à-dire, il n'est pas indépendant. Ah, il faut bien préciser, il faut le préciser. يعني, pour amener une bonne information, quoi. Il faut pas, يعني, voilà. Il faut être honnête, belli c'est un article commandé. يعني sponsorisé, quoi. Voilà, sponsorisé, commandé, telle entreprise, txedmeḍ-as un reportage donc publicitaire, ça s'appelle un reportage, c'est payant. Oui. Ixelleṣ-ak-t-id, ça veut dire, il y a une relation commerciale, ça veut dire, il n'y a pas une indépendance du journaliste et l'article-nni. Voilà. Exactement, voilà, voilà, c'est ça. Donc il faut être, c'est vrai, il faut être clair, il faut être, voilà. Voilà, donc là c'est bientôt le mercato. C'est vrai que ça nous permet de récupérer par la suite les blessés. J'espère qu'ils seront, يعني, ils vont revenir bientôt, إن شاء الله. Voilà, voilà. Donc, j'avais juste entendu une petite information, يعني, oui, oui. Sur le nouveau, يعني, comment dire, le prochain adversaire de la JSK. Normalement, c'est le Raja, c'est ça, de Casablanca. Et c'est le Raja, oui, pour la Ligue des champions africains. Oui, oui. Voilà, c'est ça, pour la Ligue des champions. Ils ont perdu apparemment contre le dernier du championnat. Ils ont fait match nul à l'extérieur, à l'intérieur, ah oui, contre le dernier du championnat, ah oui, hein, du Maroc. Donc, ça veut dire que le Raja, à ce moment, ils sont pas, comment dire, ils sont pas très forts. Et tant mieux pour nous, quoi. Ah, ils sont pas, voilà, donc c'est, يعني, quand tu fais un match nul à domicile contre le dernier du championnat du Maroc, oui. Voilà, donc c'est une information que j'avais vue sur un site. Eh ben, merci. Et tant mieux, quoi. C'est-à-dire, mais là, bien sûr, hein, j'espère qu'on va faire un bon résultat, non ? Voilà, إن شاء الله. Et nous, c'est pas loin, le 27, donc, voilà, donc, j'espère qu'il y aura un très bon mercato, إن شاء الله, et que les choses vont bien se poser, vont bien, surtout, ça soit bien stable, quoi. Voilà, qu'il n'y ait pas trop de, absolument, trop de choses, يعني, qui vont venir perturber l'équipe. Et pour demain, ben, j'espère que quoi. Demain, pourquoi pas un résultat positif. Un bon résultat, non ? Voilà, pour demain. Oui. Voilà. Eh ben, c'est ce qu'on souhaite. Donc, je vais pas trop prendre la ligne de Mohamed, ça fait longtemps, donc, Eh ben, ça, merci. On dit bonsoir à tout le monde et puis à très bientôt, inchallah. Au plaisir, Fouad. Merci, merci finalement. Merci, au plaisir. Merci, c'est Fouad de Lyon, donc, qui a appelé. C'est un ami de l'émission, donc il participe chaque fois. Donc, vous avez Nasser, Nasser, il fait un message de هنا. Mais anwa Nasser, ilaq ad d-nini, ad t-id-nesɛeddi quand même. Ya Muḥend, Nasser si Rwiba, supporter n JSK. Ya Muḥend, Nasser si Rwiba, supporter n JSK. C'est toi, Nasser. Iceyyeɛ-aɣ-d un message. Nasser di Rwiba, un supporter de la JSK. C'est tout, i d-tefkiḍ a Nasser. Iceyyeɛ-aɣ-d un message un peu plus long. Ḥku-yaɣ-d, ad t-id-nesɛeddi. D'ailleurs, je le rappelle, tzemrem, ma yella twalam ur tezmirem ara ad teṭṭfem bac ad tessiwlem, ad d-thedrem en direct, tzemrem ad tceyyɛem un message akka am akken Nasser di Rwiba. Voilà, ma tebɣam ad t-id-ɛawdeɣ, le message, c'est un message sonore, il l'a enregistré, il l'a envoyé sur Viber, hata, Nasser. Ya Muḥend, Nasser si Rwiba, supporter n JSK. Voilà. Il aurait pu détailler un peu plus Nasser, ur ẓriɣ ara, balak iwulef ara, balak il a voulu essayer bark, donc voilà, neɣ yesseḍḥa pour une première. Donc, a Nasser, ceyyeɛ-aɣ-d un message un peu plus long, ḥku-yaɣ-d, ad t-id-nesɛeddi, il n'y a aucun problème. Puis ça m'arrange si vous m'envoyez des messages, yiwen, il enregistre sa vision des choses, et t-id-iceyyeɛ avant l'émission ad organiser akkit, ad tent-id-sɛeddiɣ normal, ad d-nesɛeddi, d acu ḥadret kan, il faut pas tjerrḥem lɣir-nwen s yir awal, neɣ, il faut construire, il faut être constructif u xlaṣ, ad t-id-nesɛeddi avec plaisir dakini. Donc, akka ihi, timlilit n la JSK akked le Raja Casablanca ad d-tili ass n 27 décembre akini. Aṭas n wid yettqelliben ad rzun ar dihin, mais il paraît que c'est cher, c'est cher, ça peut aller jusqu'à 800 euros pour se déplacer ar dihin bac ad nwali yiwen timlilit akini. D acu, llan wid iḥemmlen la JSK dihin i Lmerruk, d nutni, ama d imesbayen n la JSK n Leqbayel yellan dihina, ama d wiyaḍ nniḍen. Donc, ad ilin dihina bac ad supportin, voilà, supportin la JSK. Yella wi d-iceyyɛen un message vidéo, mais ur d-iban ara le message-inek, ur ẓriɣ ara, ur t-walaɣ ara. Donc, il vaut mieux, voilà, siwlet-d, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem. En attendant ad d-issiwel wabɛaḍ, ad nesɛeddi kra n lmusiqa. Voilà. Donc, Fouad dihina yesmekta-yaɣ-id, yenna-d, le Raja fait match nul 0-0 à l'extérieur contre le 13e du championnat. Donc, c'est bon signe pour la JSK. Bac ad d-tawi, inchallah, un bon résultat dihina, amek i s-qqaren, di Casablanca, di Lmerruk. Nniɣ-am message dihin. Allô, allô. Allô. Lɛeslama. Azul, lɛeslama. Anwa i d-issawalen? D Mḥend si Fransa. D Mḥend di Fransa. Wa. Lɛeslama-k a Mḥend. Ça va? Ça va, Dda Muḥend, kunwi, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Voilà. Ça va. Amek? Sawel kan ad nẓer acki akk yella ujdid ɣef azekka, ɣef lmatch-agi n wazekka. JSK Lbordj, donc ɣef mercato, ma yella wacu d-yewwi des joueurs, neɣ? Non, pour le moment, mercato ur d-yeffiɣ ara kac ḥaǧa s wudem unṣib. Heddren belli il y a des contacts, balak ad d-awin akka un attaquant, non, mais pour le moment, rien d'officiel. C'est des contacts, ça parle. Ma d l'équipe terza ass-akini, tameddit-akini, i tewwi abrid n Bordj Bou Arreridj, taweḍ ar dihina bac ad theggi iman-is azekka ṣṣbeḥ, tameddit, ad leɛben ɣef lewhi n 3 n tmeddit dinna di Bordj Bou Arreridj. Voilà. C'est tout ce qu'on sait pour le moment. Neẓra kan. C'est à huis clos normalement, hein, c'est ça, Dda Muḥend, hein ? Anɛam? C'est à huis clos. Ah, c'est à huis clos, à huis clos. À huis clos à cause Bordj Bou Arreridj, hein. C'est Bordj Bou Arreridj qui est sanctionné dinna chez lui. Voilà. Ouais, nekkni mazal n'a pas match à huis clos di Tizi Ouzou, voilà, ad ifak. Anwa le match, ur neẓri ara, niqal nenwa le MCO, mais apparemment, apparemment, le MCO, il n'est pas programmé. C'est ça. Anwa? C'est officiel. Salhi, Salhi, c'est Salhi, c'est officiel. C'est officiel, justement, tesmektaḍ-aɣ-id ad t-id-nini. Salhi, c'est officiel. Yemsefham à l'amiable d la JSK bac ad iruḥ. D acu kan, la JSK, ma d-awi neɣ ur d-tawi ara un gardien nniḍen. Pour le moment, nnan-ak ssulin-d Ḥemdad, donc Ḥemdad, deuxième gardien. Yella Benbut, mais Benbut diɣenni, à la fin de la saison, ad ifak le contrat-ines. Yella-d wawal belli balak la direction de la JSK ad tnégocier yid-s pour prolonger, parce que teḥwaǧ-it, c'est un très bon gardien diɣenni, iban-d belli yeṭṭef amkan-is akken ilaq. Voilà. Ah, d'accord. Ça fait la fin de contrat. Bientôt, la fin de saison. À la fin de saison, ad ifak le contrat-ines. Voilà. Ah, c'est un mauvais choix, de toute façon. Mais voilà. Eh oui, bon, avec le niveau, il est bien la JSK, obligé la JSK ad tewwet lǧib bac ad tessali teṭṭef, hein. Ils sont obligés, ouais. Eh oui, parce que tura, même les équipes nniḍen ad bɣun ad t-awin. Ah oui, xaṭer nekkni nuɣal ccɣel, amek i k-d-yenna, ccɣel les équipes-agi akk timecṭaḥ. Nettawi les équipes iɣellin ar deuxième division, ani d lawan d-banen ad d-awin isem-nsen, la JSK tettwaḍef ad truḥun, wa ad iḥ Muludya, wa ad iḥ Sṭif, wa ad iḥ l'USMA. La JSK i sen-yettaken les joueurs, l'USMA, Sṭif, Muludya. Oui, oui, oui. Ttxelliṣen-ten, ttaken ttdublin-asen. Ttencouragen-ten s yidrimen, ttencouragen-ten s yidrimen, daɣen nutni sɛan lḥeqq a Dda Muḥend. Bien sûr. Mais llan diɣenni, il faut pas oublier, diɣenni, la JSK tettawi-d de grands joueurs ailleurs, hein. Il faut pas oublier, tewwi-d Fergani, c'est un grand joueur, asmi t-id-tewwi, Meddan tewwi-t-id, c'est un grand joueur, yelɛeb i Lḥerrac. Semḥ-iyi ad gezmeɣ awal, zik, tura ibeddel lweqt a Dda Muḥend. Asmi d-yekcem le professionnalisme-agi, i nufa iman-nneɣ. Eh, voilà. Mačči kif kif. Oui. Zik tella nniya, akked wul, leɛben akked wul. Oui, oui. Tura ulac a Dda Muḥend. Absolument. D ṣṣeḥ. C'est la réalité. Asmi d-yekcem le professionnalisme-agi, nufa iman-nneɣ. Tidet kan. Aucun titre i t-id-newwi. Newwi yiwet la Coupe d'Algérie, d ayagi. Absolument. Oui, oui. Oui. Ça fait les équipes, je sais pas, kini. Sɛant idrimen, neɣ je sais, atan Mulud, atan iban son après, ça fait, c'est l'USMA d Ḥeddad. Ça fait, c'est pour ça, Sṭif, sɛan aṭas les entreprises di Sṭif, di ḥula-nsen, meɛrufit. Oui, oui, absolument. Ouais. Nekkni ccɣel, nekkni toujours d ineggura. Akka ad d-nini. Ncallah, kan ta lmatch-agi ad d-yelḥun akked lKAB, ncallah ad d-rebḥen di Bordj Bou Arreridj. Ncallah. D ayagi zemreɣ ad d-nini, xaṭer ilaq ad xedmen erreur a Dda Muḥend, ilaq ad d-rebḥen. Ils sont obligés. Ouais, ouais. Ruḥ les premières places-agi, le podium, a Dda Muḥend. Axi, ouais, mliḥ, mliḥ. Oui, oui. Ah oui, ma perdu, ma xesren di Lbordj, ad iruḥ mliḥ, mliḥ. Ah oui. Ad iruḥ championnat. Ah oui, même les premiers rôles, tleɛɛeb ara a Dda Muḥend, nettkellix ara iman-nneɣ. Ah, c'est la réalité. Neɣ ara iman-nneɣ, tidet kan. Ah, c'est la réalité. Nekkni aql-aɣ akk yid-sen, aql-aɣ akk la direction, mačči d tiyita d newwet neɣ d lḥaǧa. Tidet kan, akka i d-nwala, ma xesren azekka, ad iruḥ le podium. Tidet kan. Ouais, ouais, ouais. Xaṭer kullec kan tuɣal akk les équipes. Ad tuɣal d Wehran, tuɣal-d Lbordj ma rebḥen neɣ dépasser des classements, Muludya, atan CRB, safi, aṭas ara yilin ar le podium, a Dda Muḥend, aṭas ara yilin ɣef le podium. Ah, bah oui, oui. Ah oui, aseggas-agi, c'est vraiment, c'est très fort. Voilà. CRB, Muludya, même le MCO, attan tettali-d, hein. Même le MCO. Oui, même le MCO, attan zdat-neɣ. Attan en troisième position, hein. Oui, Sawra, Sawra ar zdat. Oui, Mouloudia, d CRB, ṣafi, yettwaḥres. Kif kif akk niveau. Kif kif niveau, par CRB. Ciṭuḥ yegguli, ccɣel yegguli ciṭuḥ niveau, les équipes nniḍen, mais ma d la reste nniḍen akk kif kif niveau, hein. Oui. Ah oui, oui. Mais c'est pour ça, ilaq azekka, ilaq obligé ad rebḥen. Ma les remplaçants, zeɛma les remplaçants ileɛben kif kif yak, Crif Mellali neɣ nesɛa 27 les joueurs, ad leɛben akk 27 les joueurs. Absolument, pourquoi pas. On espère, inchallah. Ah, j'espère, Muḥend, akken walaɣ, ma yesleɛb les jeunes-agi neɣ les jeunes akk la région, wallah, yezmer lḥal ad rebḥen a Dda Muḥend. Oui. Parce que atan nwala akk les titulaires-agi, am Belɣerbi, am Dadi, am Bono, nwala-ten akk aseggas-agi di match-agi. Nruḥ ar Ccelfa, dernier, nexṣer-d. Nruḥ ar Belɛebbas, on entraîne même pas. Toute la semaine, rebḥen-aneɣ. Nruḥ ccɣel nexṣer-d à l'extérieur. Non, ass-nni c'est psychologique cwiya. Tella tebloki cwiya la JSK, mais mbeɛd, elle s'est libérée, ça va. Tura ça va. Ṣafi, les jeunes-agi nneɣ zemren ad fken mliḥ, bac ad sbanen, inchallah. Absolument, inchallah. Ah oui, je suis content, wallah, ferḥeɣ mi walaɣ aṭas di les jeunes i d-yessulin lmatch-agi, aṭas i d-yessulin di la liste. Oui, oui, absolument. Wala, tenniḍ-d Losif-nni, tenniḍ-d Mika, aṭas i d-, aṭas di. Oui, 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 oui. D ismawen i d-yeffɣen. D ayen i yessefraḥen akk mliḥ, mliḥ. Inchallah. Lmatch-agi n Raja, a Dda Muḥend, mazal aɣ-d-yewwi, ilaq aɣ-d-yawi un attaquant. Lukan ad t-id-yawi un attaquant deg mercato-agi, normalement ad yekkalifyi akk lmatch-agi n Raja la Ligue des Champions. Oui. C'est ça, hein? Oui. Heddren un attaquant, Belḥusini, Belɛebbas. Qqaren-ak c'est un très bon attaquant. Nnan-ak waqila c'est le meilleur buteur akk di le championnat actuellement. Donc, nnan-ak, mais ssuma-s ɣlayet mliḥ. Ah, c'est ça, Dda Muḥend. Ah, ouais. Ad tewteḍ lǧib. Ṣṣbeḥ-agi deg ṣṣbeḥ, sliɣ, walaɣ-t ṣṣbeḥ-agi, teɣra-t-id ɣef lbitar-nni, axaṭer tabaɛeɣ les journaux-nni kan ṣṣbeḥ. Oui, oui. Mecki sɛiɣ lweqt akka-agi tabaɛeɣ-ten. Oui, oui. Cektiw, ma tefka-yas xaṭer ma Sṭif, normalement tkuntakti-t, a Dda Muḥend. Oui, oui, oui. Ah oui. Ah oui, un bon joueur, tout le monde. Ṣafi ma xellṣent, tin-as le plus cher, tin-as Ah oui. A Dda Muḥend, din ara iruḥ. Bien sûr, win as-yefkan de bonnes conditions, win as-yefkan, parce que nni, ilaq, ur ẓriɣ ara, normalement la JSK ttarran lwelha-nsen ar dakini, mi ara d-awin akka un très bon joueur, mačči kan ad t-xellṣen, mačči kan ad t-txellṣeḍ. Ilaq ad t-tḥadreḍ. Tfehmeḍ, ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi. C'est-à-dire, ilaq teslufuyeḍ. Parce que maca ad yezɛef, terwi. Ma yezɛef diɣenni, il est déprimé, twalaḍ d acu yeḍran i Ṣalḥi. Ṣalḥi, quand même, iruḥ-d, niqal yelɛeb bien, et cetera. Umbeɛd yeɣli déprimé, atan tura ad iruḥ. C'est dommage, c'est une perte. C'est une perte. D'après Dda Muḥend, nnan zeɛma il n'est pas discipliné, neɣ ma sseḥḍan tikita. D'après neẓra ara nekkni, nella di tlemmast, d ayen nsell kan. Absolument. Semmeḥ-iyi kan, dqiqa, Mhand. Anwi d-yessawalen sya kan, ad as-iniɣ ad yerju. Allô? Azul, a xali Muḥ. Azul, lɛeslama-k, ad fakeɣ kan Mḥend, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Dqiqa. Aya, ruḥ, ad d-ɛawdeɣ. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, ya xir. Ṣaḥa. Aya, merci, xali Muḥ. Ṣaḥa, slama. Ṣaḥa. Aya, ala. Kemmel awal-ik, Mḥend. Ma nniḍ, d'après akken nsell, il n'est pas discipliné, waqila d Ṣalḥi daxel l'équipe. Maca ad d-nini ad nuɣal enfin bac ad neǧǧ amkan i wiyaḍ ad d-sawlen, i watmaten-nneɣ nniḍen. De toute façon, Raja, akken i d-yenna, win i d-yessawlen seg-in, si Lyon, c'est vrai, xedmen match nul akked le dernier de championnat du Maroc. Oui, oui. Ncallah, tura, ad nruḥ ɣur-sen, mačči d lḥaǧa l'équipe aɣ-yessexlaɛen, xaṭer kif kif niveau, kif kif niveau kitsen. Déjà, ça fait mliḥ aseggas-agi, ncallah, ad la résultat yelhan mliḥ, a Dda Muḥend, u ncallah, wazekka ad nexdem la résultat yelhan. Ncallah, tanemmirt-ik. Aya. D'accord, a Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Slama. Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Xali Muḥ. Lɛeslama. Tura yaqen nniɣ-awen ad nemsefham. Yiwen xali Muḥ, wa Dda Muḥ, wa ɛemmi Muḥ. Amek? Kečč kan si Tizi Uzzu, ur nebɛid ara. Ala, slama. Dayen fi ṣṣut-ik yetteffeɣ-d mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ça va? Yak la JSK. Ilaq ad un attaquant, tireur devant, xas il va mettre le paquet, ilaq ad un bon attaquant, l'occasion n Mbalah, jamais truḥ seg uqerruy-iw. Oui. Anwa le bon attaquant i tettwaliḍ keččini? Ma yella tleɛbeḍ championnat, tleɛbeḍ la Coupe d'Algérie, la Coupe d'Afrique. Ah, c'est pas ça. Wallah. Ini-aɣ-d. Non. Aka ma yara ṭerḍan les occasions, ara imerki yiwen. Ini-yi-d kan, anwa i l'attaquant i twalaḍ iwulem la JSK? L'attaquant wala nekkini sarmeɣ seg unebdu-nni d Belḥusini. Belḥusini. Wala Belɛebbas. Mi ɣlay. Winna nefs l'occasion ad k-imarki. Mais muqel kan. Yeɣlay, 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 il faut mettre le paquet, ça, sur ta pro, ilaq ad tesɛuḍ tireur. JSK tesker les occasions, mais ulac wa imarkin. Ulac, akked Saoura, c'est kif kif, akked Vipata, kif kif, akked lmatch précédent, c'est kif kif, c'est la même chose. Toujours akka, ama nehlek l'estomac, neɣ ad kala nemmet, terkeb la diabète, u xlaṣ. D ayen i yellan. Bzaf, bzaf. Les buts, d ayen i yellan. D ayen i d-nnan les supporters. Absolument. Kamel, tesker les occasions, ur ttmarkin ara, ur ttmarkin ara. Ama nehlek, mara match nul, mara 1-0. Yerna aseggas-agi, il faut dire la vérité. On n'arrive pas à enchaîner deux victoires consécutives. À chaque fois, ad rebḥen le match, ومن بعد le match prochain ad xesren. Ad xedmen match nul, ومن بعد ad xesren. Le bon, est-ce que c'est 11 matchs consécutifs sans aucune défaite? Rien. Absolument. Aseggas-agi, ulac arrêté, arrêté, ulac, rien. D ṣṣeḥ. C'est un problème. Akka, mačči akka. C'est un problème, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est pas régulier. Voilà, ad nettwali cwiṭ Rebbi, le football, le football, kama nettferrij nekkni. Voilà. Oui, oui, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Eh, wallah. Ad d-ifk Rebbi yelhan, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Aya, Rebbi iɛawen-ik. Ṣaḥa, merci. Jmaɛin. Ṣaḥa. Ṣaḥa, bslama. Asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem, le micro est ouvert. Allô, allô. Allô, azul a Dda Muḥ. Lɛeslama, aniwa? Malik. Malik. Si Marseille. Marseille. Malik di Marseille. Lɛeslama-k a Malik. Ouais. Ça va? Acḥal kan ɣaḍ a Dda Muḥ, ça va, i kunwi? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ nuɣal-d. Amek i tettili, ça va? Ça va, acḥal ayagi ur nexdim ara l'émission. Ass-agi aql-aɣ nuɣal-d. Voilà. Ouais. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ azekka contre Bordj Bou Arreridj? Ncallah azekka, c'est un match qu'il faut pas perdre. Oui. Ilaq azekka, ma azekka, ilaq, yeɛni championnat-agi ad d-nini tidet kan. Les équipes akk kif kif-it. Oui, oui. Ad texseṛ trois matchs, ad texseṛ trois matchs. Ad d-tegriḍ i ukessar, ad trebḥeḍ trois matchs, ad d-tegriḍ i usawen. Oui, d ṣṣeḥ, le système-agi. Donc tura, ilaq lmatch-agi d-iteddun akka, ilaq ad t-id-awin, ma bɣan ad qqimen, ma bɣan ad ddzen akka cwiya tidak-nni akk i yettsayin akka, atan mazal ttalint akk. Ur tban tneggarut, ur tban tmenzut tura. Absolument. Voilà. Voilà, c'est jouable, c'est le championnat algérien ces derniers temps, mačči am zik. Oui. Avec le professionnalisme-agi, ttmesxir-agi akk, mačči am zik, non. Il faut pas confondre. Le joueur, bac ad k-yelɛeb, ilaq idrimen. Ilaq idrimen, ilaq ad t-encourager. Voilà. Le problème qwan, mu txelleṣ ara diɣen i wiyiḍ mliḥ. C'est ça. Mačči am zik, ad d-ikcem wa, ad k-yelɛeb. C'est-à-dire, ma yeẓra yiwen, ma yesla ad yili un joueur. Supporter, wa k-yelɛeb akka, wa k-yelɛeb, tura leɛben akk, voilà. Tura leɛben akk, akin ixelleṣ-iyi ad leɛbeɣ bien. Oui. Voilà. D ṣṣeḥ, c'est un problème. Après, ma akka ad d-iniɣ ɣef tagi, ad ɣ-d-yawi un bon attaquant, ad ɣ-d-yawi un bon attaquant. Il faut, tagi diɣ, ils vont mettre le paquet, neɣ akkagi. Tagi, je pense, i tetteddu kan i l'Europe. Wallah. Tagi, ils vont mettre le paquet. Il y a pas un grand joueur du championnat algérien. Wala ɣer un Messi di l'Algérie, hein. Non, non. Un Cristiano Ronaldo di l'Algérie. C'est vrai, c'est vrai. Il n'y a pas quatre grands joueurs connus. Ah ouais. Tura netta yewwi-d la barre technique, c'est des professionnels. Ama twalaḍ kan deg Mulakin, c'est des formateurs, Jean-Yves Chay et tout. Tura acu yellan kan, ilaq ad yessali imecṭaḥ-nni. Oui. Imecṭaḥ-nni, ils vont essayer. Ah, wigi, ur teddi ara, peut-être widak-nni, ils vont les mettre. L'emplacement ad yeqqim zdat i l'attaque, ad yeqqim un bon attaque, imecṭaḥ-nni yellan akka. Ilaq ad sen-yefk l'occasion bac ad leɛben. Ad sen-yefk l'occasion. Voilà, ur k-teddi ara, xem widak. Ur k-ddin ara widak, schéma de défenseur ar zdat. Absolument. Axaṭer tagi, ad k-d-iniɣ, football, comment ça marche, ajwar ad d-yefk, ad d-yefk, ad d-yefk, mais l'attaquant-nni mi ttṛatin. Ajwar-nni d-yetkayen akken on va voir, bon, akka, attaquant, les jeunes, en espérant, voilà. Et nutni daɣen, c'est une occasion, iwakken ad d-banen, hein. Oui. Voilà, win yebɣan ad ixdem la carrière-ines di le football, c'est le bon moment. Alors, bien sûr, puis il va profiter, voilà. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik. Ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà, tanemmirt-inek. Aya. Voilà, plaisir. Azekka tameddit ad nuɣal avec, ad nwali le match, amek i iɛedda. 1-0 pour la JSK. Acḥal? 1-0. Ara terbeḥ. Inchallah. Inchallah, inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Inchallah, inchallah, marquer au moins un but, après, la défense-nsen. Oui. Voilà. Inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Tanemmirt-ik. On espère, inchallah. Aya, voilà. Merci beaucoup. Aya, beslama. Ṣaḥa Malik. Voilà, tanemmirt-nwen akk. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Bonne soirée. Merci. Ah, merci. Malik di Marseille i ɣ-d-issawlen. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-akini. Aql-aɣ srin. Le micro est ouvert. Asawaḍ ɣur-wen. Llan wid i d-issawlen, ur ṭṭifem ara, c'est le moment bac ad d-ɛiwden, walaɣ dihna Majid, Ḥakim Mesɛuden, Rabaḥ Ṭaleb. C'est le moment de rappeler ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ur ẓriɣ ara anwa i d-ixedmen message dihna. Llan wid i d-iketben message dihna. Voilà. Non, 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 non. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ srid, d Naṣer, lɛeslama si Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden i d-isellen di tedwilt-agi. Mselxir, lɛeslama-k ula d keččini. Amek i tettiliḍ akk a Naṣer? Ma akken qqar a Dda Muḥ, tweḥcen-ak. Ah, wallah, ula d nekk. Kan nettraǧu, nettɛawad les replays i yettɛeddayen, la revue de presse, nettakf. Absolument, oui, oui. Oui. Anida tewwurt, Mazal ar zdat, j'envisage une sorte, nniɣ-ak, akka kra n wussan, ayen yeɛnan l'activité de la JSK, à titre indépendant, hein, à titre indépendant, tout akken yetteffeɣ akken le journal en PDF. Donc, anda kul yiwen, il peut voir réunir toutes les informations concernant les matchs, concernant, yernu ad yeqqim. Ad yeqqim, c'est que ad xedmeɣ di le site-nni toutizi.com et sur Facebook, anda il va être archivé. Ima yeqqim, c'est un bulletin d'information. Ticki tebɣiḍ, par exemple, azekka, toutes les informations qui concernent le match de la JSK, y compris les commentaires i d-xedmen sur Facebook, sur YouTube, ad tent-id-sdukleɣ dinna, de telle façon, umbeɛd, les informations qui concernent le match, les déclarations, et cetera. Umbeɛd, ad yeqqim akkenni. Au prochain match retour, par exemple, ad truḥeḍ kan ar dinna, ad tjebdeḍ le numéro-nni, ad twaliḍ d acu yeḍran uqbel, et ainsi de suite. Donc, ça fait partie des archives. Voilà. Ncallah, ncallah, a Dda Muḥ, nekkni lukan ad temɣur la chaîne-agi-inek, ncallah. Ad txeddem, yeɛni, plus de professionnalisme par rapport, ẓriɣ tura ttawil tesɛiḍ cwiya kan. Cwiya, bon. Surtout les fidèles, la chaîne-agi-inek, ncallah, ad k-id-tefk afud, ncallah, sya u sya, nessefham akka tlata neɣ rebɛa lɛibad, ad k-id-nexdem lḥaǧa lɛali keččini, wakken ula keččini diɣen, ça va te faciliter les choses, yeɛni, ncallah, akka-agi-inek, sya ar zdat. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Le fait d'y penser, c'est déjà, c'est bon. Ad fkeɣ, yeɛni, akken qqaren, yeɛni, un appel à tout le monde, yeɛni, am nekkini yiwen deg-sen, neɣ Takfarina si Kanada, neɣ gma-tneɣ Fuad, et cetera, et cetera. Llan widak diɣen tettuɣ ismawen-nsen, diɣen. Ad nemsefham gar-aneɣ, ad nexdem, s'il le faut, un budget akka-agi-inek, ad nemsefham gar-aneɣ, i rebɛa neɣ i xemsa, ad nexdem un budget, yeɛni, raisonnable, i keččini. Ad d-nas ad nehder yid-k, ad k-nini d acu i ixuṣṣen, yeɛni, comme matériel, on va essayer d'acheter du matériel professionnel. Cwiya, yeɛni, mačči quelque chose de top, mais quand même, yeɛni, pour ad k-id-faciliter les choses, a Dda Muḥ, i keččini, ncallah. Ncallah, ncallah. Déjà, l'intention, ad iniɣ Takfarina s lecdak, voilà, c'est vrai, ilaq ad d-isiwel. Lecdak, ula keččini, il faut quand même. C'est vrai. Ça fait waḥed 10 jours, neɣ 15 jours, wasmi texṣer JSK, netta Taraǧi, i d-iban lexbar-is. Ncallah, ad nili bxir wa ɛla xir. Ncallah, ila netta, ila Meḥmud, ila Aksil, ila Meḥmud, barakallahu fik. Aṭas, Meḥmud, ila wina, la, la, Allah ibarik. Ila Rezqi, ila Salim. Sawalen di Normandie, Paris, i Marseille, wetma-tneɣ-nni Tunes, Allah ibarik, yeɛni, ça fait plaisir. Ad nsel akk i Leqbayel merra sya u sya. Illa kan yiwen, ad t-id-iniɣ, ad t-id-smektiɣ, ur ẓriɣ ara ma yesmeḥsis-d neɣ d ayen ikupi, yeḍra-d lxilaf yid-s, yettinsisti sur un sujet. Akken nniɣ-as xaṭi, cfiɣ-as-id, Dda Muḥ, cfiɣ-as-id. Ɛli, j'espère que ad d-yuɣal, c'est pas nemxalaf dɣa d ayen ad tt-negzem, nemxalaf, nemxalaf. Ass-nni, il y a un sujet polémique, problème, mačči polémique kan, problématique. Ẓriɣ ad d-yawi un problème, nniɣ-as ḥbes, hada ma kan. C'est tout. Ana deg uxxam llan widak, enfin, yeɛni, ḥseb la majorité ttemsefhamen ara. Voilà. Walbeɛḍ, akka i ddunit i tleḥḥu, a Dda Muḥ. Ma kedda ula ḥedd wukud ara temxalafeḍ, ddunit-agi, ṣafi, ẓid, mačči ẓid ara, c'est-à-dire, tesɛa ara, ccɣel, ma kullec il est facile, ça va pas, a Dda Muḥ. Il faut que tili, ad yili ciṭuḥ uɛekkiren, ad yili ciṭuḥ malentendu netta d wayeḍ, ad yili akka ddunit i tleḥḥu, yeɛni, mačči, faut pas, yeɛni, tura aql-aɣ i lǧennet, neɣ akka i ddunit, c'est ça la vie, a Dda Muḥ. Ncallah ad d-yuɣal. Voilà. Ncallah, ncallah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ deg winna, Kaba, plus ayen d-itteddun akked la JSK? Non, acu ara k-iniɣ, a Dda Muḥ, lmatch-agi-inek, il faut pas polémiquer beaucoup sur Chérif Mellal akked Diouma, et cetera. Laisse tomber. Winna yeṭṭef abrid-is, nekkni aql-aɣ deg ubrid-nneɣ, kul yiwen Allah yeshel fell-as. Match-agi-inek, acu ara d-iniɣ, nekkni aql-aɣ nwulef les huis clos-agi-inek, a Dda Muḥ. Yeɛni, ad d-yeɣli lḥaǧa yelha i nekkni, parce que nekkni aql-aɣ nwulef s les huis clos. En plus, acu ara d-iniɣ, lmatch-agi-inek, acu, yeɛni, nekkini ara ttwaliɣ, peut-être ad iruḥ un match nul. Ma iruḥ ara match nul, ncallah ad d-nawi victoire, meɛna tettara Dda Muḥ, ad d-iniɣ, ncallah ad d-nawi victoire, tettara xilla les joueurs i lɛebn ara. Ḥemruni blessé. Ben Crifa, waqil yelɛeb, il est blessé. Ḥemrun, Ḥemrun suspendu. Suspendu. Il est suspendu. Il n'est pas, il est un petit peu blessé, mais il a repris, mais suspendu surtout. D'accord. Voilà. D'accord. Plus Haddadi, il faut qu'ad yesɛu ciṭuḥ n repos, il faut qu'ad yesteɛfu ciṭuḥ i wakken ad yeḥlu ciṭuḥ mliḥ, mliḥ. Alors, est-ce que yewwi-d Rebbi ad d-yekcem kra n les jeunes? Inchallah, yeɛni, akken qqar, yeɛni, lḥaǧa lɛali les jeunes ad d-ikecmen pour kul yiwen akken qqar, ad iréservi amkan-is. Parce que tura ma, bon, c'est l'occasion i nutni. Allah ibarek. Kunwi kan ad nerbeḥ d aya kan i yakk supporters n la JSK. Alors tura ma bɣan ara d-fken udem lɛali, tferreṭ fihum kima nqulu, nutni i bɣan akk. Mais ɛla kulli ḥal, donc, clos, yeɛni, yezmer ad, am akken nezmer ad nerbeḥ, am akken nezmer ad nexṣer. Mais j'espère, inchallah, ma newwi un match nul, yeɛni, netta d la petite poignée i yellan ar zdat, ad neqqim kan yid-sen, parce que ma yella nxeṣṣer, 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 ad nettaf iman-nneɣ 11e, 9e, et cetera. 9e, 10e, 11e, ça va pas, madame. Absolument. Nekkni nebɣa, ẓriɣ le podium aseggas-agi yewɛer. Aseggas-agi ad yewɛer mliḥ, yerna akka i ḥemmleɣ. Ṣṣeḥ. Mi ara yewɛer, la nxiḍ, la MCO, la MCO, malgré les problèmes, madame, yeɛni, ils sont en train de gérer match par match. Yeɛni, tura, aql-aɣ 7e place, 7e place, inchallah, ad nuɣal 18 points. D aya kan ad d-iniɣ, nekkini ttmenniɣ ad nerbeḥ, mais quand même, yeɛni, avec manque du match, peut-être, même demain, yeɛni, même demain, yeɛni, akken qqar, yeɛni, c'est un bon entraîneur, yeɛni, tura, yeɛni, il connaît, il connaît la JSK, yeɛni, hein. Voilà, il connaît la JSK. Oui. En plus, yeẓra belli llan xilla les joueurs i leɛben ara, alors ad kecmen les jeunes-nni, les jeunes-nni, netta yessen-iten déjà, llan ar ɣur-s. Alors tura, acu ara k-iniɣ, tura, inchallah, nekkni nettmenni ad nerbeḥ. Oui. Ma nerbiḥ ara, acu ara d-iniɣ, tura, c'est pas la fin du monde. C'est pas la fin du monde, mais c'est malheureux, a Dda Muḥ. Il faut pas dire un peu, yeɛni, il faut pas oublier, il faut pas oublier les matchs retard i tesɛa JSK, c'est des matchs difficiles, hein. Le MCO, il est difficile, l'USMA, c'est difficile. Nesɛa la MCO, akked l'USMA, l'USMA, a Dda Muḥ, par rapport à nekkni, ɛedna bxir minna, malgré sɛan problème iṣurdiyen, yettwaxelṣen, et cetera. Mais quand même, les joueurs-nsen, ils sont en train de donner à fond, a Dda Muḥ. Absolument. Ara twaliɣ diɣen, ur xeddmen ara beaucoup la polémique ɣef iṣurdiyen, llan déjà xelṣ ara, ara yelɛeb, yettmarki. Alors, sɛan un bon entraîneur, a Dda Muḥ. Bilal Dziri, yesɛa la touche-ines, yeɛni, kul ḥaǧa telḥeq-is, a Dda Muḥ. Absolument. D awal lɛali, c'est vrai. Yeɛni, yesɛa la touche-ines, Bilal Dziri, malgré, yeɛni, yesɛa ara beaucoup, beaucoup d'expérience, mais aqemmuc-is yettawi-d lḥeqq-is, a Dda Muḥ, yessen ad yehder netta d les joueurs, parce que c'est un ancien joueur, yeḥseb la carrière-ines akk i Lmilaḥ akked l'USMA, yexdim ara beaucoup de clubs, a Dda Muḥ, yexdem deux clubs kan akka, alors, iskif, inchallah, nekkni. Inchallah, ad nruḥ mebɛid. Ma nruḥ ara, acu awen-iniɣ, d aya kan, d aya. D wagi zzher-nneɣ. Aseggas-agi. Diɣen ad d-iniɣ kan ṛṛay-iw ɣef gma-tneɣ, yeɛni, tura kul yiwen win d ṛṛay-is, nekk diɣen zemreɣ ad s-id-fkeɣ ṛṛay-iw. Bien sûr. Il faut mettre le paquet. Oui. Il faut mettre le paquet. I leɛnaya-k a Dda Muḥ, wacu paquet ara txedmeḍ? Le championnat, ad tawiḍ championnat pour gagner 2 milliards. Oui. Et mais wacu paquet tura, pour mettre le paquet? Il y a pas de paquet. Lukan nesɛa déjà le stade. Lukan nesɛa, yeɛni, akken qqar, l'équipe-nneɣ tesɛa anda ara tettentraîner weḥd-s. Et tu peux mettre le paquet. Nekkni le stade ur nesɛi ara. Les joueurs-nneɣ, msakit ara tettwaliḍ, xeṭra xalṣin, xeṭra mačči xalṣin. Anda ara entraîner ula ḥedd. Mi ara ruḥen akka di déplacement ad ṣubben Alger, yeɛni ara tettwaliḍ, yeɛṭi ṣṣeḥḥa mul l'hôtel-nni, mmi-s JSK-nni, Muḥ, amek s-qqaren, Muḥ JSK-nni, Furd-nni, yettɛawanen s l'hôtel, yeɛṭi ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal. Kul yiwen ad s-nefk. Mais, Pour mettre le paquet, wisem paquet ddir, wisem le paquet. Acḥal iberdan, remarque, keččini teqqar joueur i tebɣam ad d-nawi. Ulac, ur d-qqaren ara. Sɛan ara ismawen. Sɛan ara. Safi, ma tesɛiḍ ara ismawen, nekkini ttwaliɣ lukan ad d-awin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛad ad d-amuḥ, winna yelha, lukan zemren ad msefhamen yid-s. YouTube, quand votre connexion est instable, veuillez patienter et se rétablir. De temps en temps, ad truḥ, mbeɛd ad d-tuɣal. Mais mazal tettkemmil l'émission. C'est instable. C'est instable chez nous, hein. Ur ẓriɣ ara kunwi, tiswiɛin ṣṣut-ik yettkupi. Mais kemmel awal-ik, kemmel awal-ik a Naṣer. Tura d keččini, kemm tečča ikemmlen awal-ik a Dda Muḥemmed, tenniḍ, Nekk nniɣ-ak-id, ayen at les contacts, les joueurs, lorsqu'ils sont anda, ayakini yessufeɣ-d lɣiḍ deg imḍebbren n Nnehd, nnan-ak ur ilaq ara ad kontaktin le gardien, sɛan un gardien dinna. Donc, nnan-ak ur ilaq ara ad kontaktin des joueurs. Il faut contacter la direction. Il faut contacter la direction, neɣ l'agent du joueur, mais pas le joueur directement. Ɛla ḥsab akka i t-id-nnan compétition. Donc, il faut prendre avec des pincettes ce genre d'information. Donc, i ticki ara yili akka mercato, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ɣer ujoueur directement, ad tnégocier yid-s, neɣ truḥeḍ ara, lakin imi tessusmeḍ aṭas. Kemmel awal-ik a Naṣer, voilà. Non, ǧǧiɣ-k ad tkemmleḍ, kan ad tkemmleḍ awal-ik. Tura acu ara k-iniɣ, tura ma twalaḍ daɣ, tessneḍ amek, les jeunes-agi, akken kan ad yefri, ruḥ, ad k-inin rnu-d iṣurdiyen, ad beddleɣ l'équipe. Après, anta ara yestenfɛen yis? L'équipe-nni anda ara iruḥ, nettat ara yestenfɛen. Nwala-ten a Dda Muḥ, nwala-ten acḥal les joueurs. Xeddmen les beaux jours, les clubs nniḍen. Zemreɣ ad ten-id-citiɣ akken tebɣiḍ. Yeɛni, ad nebdu, yeɛni, asmi iruḥ Cawci, asmi iruḥ Belqayed, et cetera, ruḥen xedmen les beaux jours anda nniḍen. Yeɛni, beṣṣeḥ. Akka. Kini, la formation-agi telha. Acu a Dda Muḥ, diɣen tella lḥaǧa, il faut ad uɣalen, ma ad iniɣ deg urar, zik ttawiɣ JSC a Dda Muḥ, nekkini cfiɣ-as deg lɛeb, sɛiɣ zik un calendrier, Iɛeẓẓugen, deg Iɛeẓẓugen, ih. Dinna, ɛla kulli ḥal, même tura atan yesɛa lmaḥel dinna, netta d Xalid Muḥend, Allah yesɛed fell-as, mi akken diɣen. Zik nettruḥu, Absolument. Belqayed, Belqayed, dinna t-id-newwi. Cawci, dinna t-id-newwi. Cfiɣ Ṣadmi, cfiɣ Ṣadmi, cfiɣ Ṣadmi, lliɣ di lycée, nettwali-t dinna, yettunṭrini-t yiwen, il y avait yiwen, un monsieur akkenni, daymen d netta i t-iformin mliḥ, yeɛni, ad d-nini, dɣa ad t-id-nesmekti, ad s-nini, ad s-nerr tajmilt, qqaren-as, cfiɣ arma ma ur ɣliṭeɣ ara, Muḥ Lestad neɣ i s-ssawalen, derrière lui, yettmal-as, d netta i t-iformin akken yettlaqa, umbeɛd ikcem-d ar la JSK, asmi, bon, plus tard, nekcem ar l'université, ayennat, nesla, wwin-t-id ar la JSK, ileɛɛeb, umbeɛd yexdem un parcours, Ṣadmi, un très grand parcours, voilà. Donc, Ṣadmi yella ileɛɛeb deg Iɛeẓẓugen, voilà. Il y a des joueurs i d-yulin akka i les équipes n tmurt n Leqbayel, qqlen, Ma txeẓẓiren les petits oiseaux-agi, yeɛni, i tudrin, neɣ mi ara tili, bon, akken qqaren nekkni, ana kul anebdu, nekkini j'ai remarqué xeddmen les intervillages. Les intervillages-nni, zemren ad d-afen yiwen quand même. Absolument. Champion-nni, akter n ccher d nnefs, zemren ad d-afen lukan yiwen, c'est pas normal. Zemren diɣen, anɛam. Wala, zemren chaque année ad d-afen de très bons joueurs. Ih, acu i k-d-qqareɣ, zemren diɣen, tagud Rebbi, acḥal i k-id-newwi ara Burǧ Mlay. Nekkini cfiɣ-d zik nettawi-d ar Burǧ Mlayem, même la JSK tettruḥu txeddem les entraînements dinna, tleɛɛeb des matchs préparation yid-sen. Acḥal ayagi nekk yella ɛemri nesla belli tleɛɛeb la JSK match akkagi nekk, yeɛni match gala, neɣ match pour préparer le championnat, neɣ un stage dinna. Il faut ad teffɣen, nekkini cfiɣ JSK zik tettruḥu ar Iɛekkuren, ar umadaɣ Iɛekkuren, c'est vrai, mačči d amadaɣ-nni zik ad d-tɛebbuḍ. Ad tkecmeḍ ar dinna, d leḥcuma diɣen, ad d-nini, yeɛni kul ḥaǧa s lḥeqq-is. D leḥcuma ad tamuḥ. Yečča ddunit, d ṣṣeḥ. Abi leɛnaya-k ad truḥeḍ ad tcerḍeḍ les poumons-inek s zzbel i yellan dinna, c'est pas normal. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Zik niqal ttruḥun ar l'hôtel Tamguṭ-nni. Ttruḥun ar dinna. Eh ben, dernièrement, ay tefka l'occasion, xedmeɣ-awen-id un reportage deg umkan-nni, rziɣ ar Iɛekkuren, ar l'entrée n Iɛekkuren, teẓriḍ, il y a un endroit akken xedmen-as des tables, et cetera. Akka, ttɣiman dinna. Voilà. Juste à côté l'hôtel-nni. Il est en rénovation actuellement. Imi ɛeddaɣ la dernière fois, il s'est dégradé. Il s'est dégradé à un tel point, ad tafeḍ dinna une meute de chiens daxel-nni. Iqjan. Oui, ma xelɛeɣ. Nniɣ-as amek dɣa ǧǧan des chiens akkagi, zemren, ilaq ad ten-id-ṭṭfen, ur d-qqareɣ ara ad ten-nɣen neɣ ad ten-uqmen. S'il faut, ad sen-xedmen un refuge pour animaux, neɣ kac ḥaǧa, c'est une solution, parce que sur le plan de la santé publique, ẓer belli ma yella yiwen il a attrapé la rage, il peut ad itouchi un enfant, neɣ ad itouchi lɛebd. C'est un problème, JSK ad truḥ ad texdem dinna des stages. Fehmeḍ? Je suis d'accord. L'hôtel, il est fermé pour rénovation. Et donc, voilà. La dernière fois, ufan-d un hôtel dans un village de, amek i s-qqaren akken, c'est une solution, ɛla kulli ḥal, mais voilà. Gar zik d tura, yenna-yas winna, amek i s-qqaren, Ɛetmani, yenna-yas, Allah, Allah, ya tura tbeddel, malheureusement, voilà. Tura, ɛla kulli ḥal, zik tella Tigejda, ttruḥun la JSK ar Tigejda deg unebdu. Yeɛni, ur neɣ 15 jours. Oui. Tura, acu ara k-iniɣ, ara ttwaliɣ. Ara ttruḥun ar Lmerruk, ara ttruḥun ar Fransa, ara ttruḥun sya u sya. Nekkini, je préfère, iṣurdiyen ara kafen sya u sya, je préfère nekkini ad alin ar Tigejda, ad sersen les moyens-nni i kkaten i l'Europe, ad ten-sersen dinna i Tigejda. Ad xedmen acu fallait, mačči nekkini wagi, tura d ṛṛay-iw, nekkini ad fehmeɣ, ur sen-nniɣ ara fallait ad xedmen akka, neɣ ad keččmeɣ programme-nsen. Nekkini, wagi nekk tura d ṛṛay-iw kan i ttakeɣ, nekkini kul yiwen yesɛa ṛṛay-is, kul yiwen, Oui, absolument. Kul ɛad ruḥu. Absolument. D aya kan. Tanemmirt-ik a Naṣer. Pour mettre le paquet, a Dda Muḥ, mačči d tamurt pour mettre le paquet. Tanemmirt-ik, aya, bonne nuit, bonne nuit. Tanemmirt i Naṣer. Naṣer ad d-iswen, surfet-aɣ, la connexion, ur ẓriɣ d acu tt-yuɣen ass-agi diɣen. Il y a un petit problème de connexion, tettruḥ tettuɣal de telle façon, mbeɛd llan wid ur d-ttabaɛen ara mliḥ l'émission, donc, waqila d Ɛli. Azul, azul. Allô? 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 Azul a Muḥ. Azul Ɛli, lɛeslama-k. Azul fell-ak, ça va? A tɣabeḍ, ah? La, nɣab. Ayen akka? C'est pas parce que mxalaf dayen ad tɣibeḍ. C'est pas parce que mxalaf sur un sujet ad tɣibeḍ. Ulac fell-as. Wallah. Non, c'est pas Yak ça va? Ça va, là, ça va. Eh ben, alhamdulillah. Ɛeslama-k imi d-tuɣaleḍ, ça fait plaisir. Akken nsel. asemmiḍ, ah? Eh oui. Ah, asemmiḍ mliḥ. La Normandie, hein? Nniɣ-ak la Normandie, akkagi, c'est le nord. Eh, la humidité dagini, dagini d asemmiḍ i d-yettawḍen. Ah oui, hein? Yernu llan idurar dinna, llan idurar neɣ xaṭi, hein? Ah ouais, c'est ccɣel tmurt. Dagi ma tleḥḥuḍ, ad k-icbi Rebbi, ǧǧan imṭriḥ akk i telliḍ. Wallah, d ṣṣeḥ. D taṣefriḥa dagi. Ttbinen-d akk idurar mebɛid akkit, c'est ça? Ah, bien sûr, llan idurar, ad twaliḍ idurar, ccɣel, c'est de la Kabylie telliḍ. Ah, bah, eh ben, c'est bien. Lakin vous n'êtes pas dépaysés, hein? Naɛam? Nniɣ-ak, vous n'êtes pas dépaysés. D acu i s-qqaren, anta tamdint exactement? Le Havre, waqila, neɣ xaṭi? Aha, nekkini, aql-i dagini, Aɣwu, ṭṭerf n Aɣwu. Ah, très bien. L'Hérault, l'Hérault. Le Havre, sɛiɣ, beɛdeɣ Le Havre. Ah, d'accord. Après, entre Le Havre et Paris. Paris, sɛiɣ 100 kilomètres, Le Havre, sɛiɣ 100 kilomètres. Ah, bah, d'accord. Baqi timmast. Eh ben, très bien. Amek akkit? Allah, ça va, Muḥ. D acu ara ɣ-d-teḥkuḍ ass-akini? Asemmiḍ-agi, dagini, wallah, tirmut di ssaɛa-agi zik, ɣef 8 n ṣṣbeḥ, ṭṭyab. Ah oui, hein? Ah oui, dagini keččem tura, netteffeɣ ṭṭyab, keččem ṭṭyab. Oui, nekkni ɣef 7, ɣef 7 i d-tettali tafat. Ɣef 7, 7:15 i d-tettali tafat. Ɣef 5 d ṭṭyab, tameddit. Oui, oui. Ɣef 5 ṣṣbeḥ, diɣen, Eh oui. 8 heures d ṭṭyab. Ama 8 heures et demie akk merra, vers 9 heures, ad teddun akk tafat. Voilà. Eh ben, eh oui. C'est deux mondes différents, hein, par rapport à ɣur-neɣ dagini. Ouais, d la différence. C'est pour ça, décalage-agi, différence di ccaɛa, c'est difficile. Oui, oui. Ouais. Eh, à part ça. La JSK, la JSK, waqila, le gardien ad iruḥ. Oui, Ṣalḥi ad iruḥ. Oui, oui. Oh, le gardien, le gardien, franchement, yukan, meḥsub-ik, lɛeqliya-inu, ḥwaǧen ad d-awin un gardien de but. Mais il faut quelqu'un d'expérimenté quand même, hein. Parce que, normalement, parce que Ḥemdad akini, parce que le toujours des bons gardiens. Tura ma yeḥbes Ṣalḥi, ma yeḥbes Ṣalḥi, dayen ad iruḥ. Le remplaçant tura de Ben Bot, le remplaçant-ines, logique, i d-ssulin, Ḥemdad, nniɣ-ak meẓẓi, il a 17 ans, acḥal, 17 ans, 18 ans, yesɛa. Mais llan sin waqila, llan sin. Parce que yella yiwen Ḥeddad-nni, il a un troisième gardien, ça fait longtemps, yella yid-sen, c'est un troisième gardien. Yella diɣ wanda ad t-id-salin waqila abrid-agi-nni, yesɛa 17 ans. Eh, voilà. 17 ans, 17 ans, 17 ans. Meqqar, nekkni dinna tmurt kan i neqqar 17 ans mecṭuḥ, 19 ans. Eh, Roma, ma yesɛa le gabarit lɛali. Ma yesɛa 27 ans, diɣ as-neqqar meqqer. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Eh, mačči d tura, ay tefka le cas-agi, tura le match akk azekka. Yukan akk les matchs-nni i iɛeddan, ad sen-tefka les chances i les jeunes-agi-nni, azekka ad ten-naf prêts. Azekka ad bdun lxedma. Donc, ncallah ad rebḥen. Mais yak ma xesren, ilaq ad tili la pression fell-asen, parce que c'est des jeunes lɛiben, ala. Mezlan-nni, l'avant-centre-nni, jamais yelɛeb aucun match. Oui. Balak azekka wala sur la liste yezmer ad yelɛeb. Donc, yukan meḥsub la JSK, par exemple, akk les matchs i iɛeddan, championnat, sen-fkan des chances, au match lɛeben yiwen, sin, après, c'est azekka, ma xuṣṣen akk les vedettes-agi, la chance yezmer lḥal ad xedmen la différence. Mais akka-kini, sleɛben toujours les mêmes joueurs, 11 les joueurs-nni, 11 les joueurs-nni, après, ma ɣiben tlata, rebɛa deg-sen, ad tkecmen les jeunes, les jeunes, après, ccɣel, mazal sin, mazal kecmen ara le groupe. Oui, oui. Donc, c'est pour ça que d ameḥsub i kwan ayaqer, puisque Belbuṭ-agi, c'est un très bon gardien, il a réussi d'ailleurs. Oui. Ad s-fken la chance i sin-nni, ad d-Rebbi, ad inin deffir-s. Ma mi tt-remplacer, Belbuṭ-agi, mi k-id-iban, mi d-iruḥ meẓẓi, yesɛa waqila 22 ans, 23 ans. Iruḥ-d yesɛa l'expérience, yeɛni, mi yella deuxième division. Oui. La JSK, dayen, atan yeṭṭerḍeq, parce que c'est yezmer ad k-iniɣ, d'ici, yezmer la Coupe du Monde, yezmer ad tt-ilɛeb. Ah oui, il a éclaté, là, c'est un très bon gardien. Ah. Rythme-ines. Oui. Yesɛa des réflexes d'un grand champion, hein. Non, c'est un très bon gardien, franchement. Ncallah akka ad ikemmel, ur yettuɣal ara, parce que même Ṣaleḥi, mi d-iṭṭer, c'est akken i yebda. Ṣaleḥi, icebba-d Rebbi, il a été, nekkini, ḥusseɣ, je peux me tromper, hein, yeɛni, i weqt i d-tebda lḥala-ines, ça ne va pas, deg wasmi Buxencuc iruḥ i la JSK, icebba-d Rebbi, c'est un ami à lui, umbeɛd idiguti, neɣ amek, icebba-d Rebbi, hein. Wagi d Rebbi kan i yeẓran, akked netta, akken qqaren, yeẓran d win yewten, d win yettewten. C'est surtout depuis imir, rnu-yas l'affaire-nni Ben Yusef diɣenni, icebba-d Rebbi, il est proche-is akkagi, xas yeɛni ur yettekki ara deg wayen ixeddem. Imi iwala les joueurs-nni, d acu i sen-yeḍran akkit, il a été influencé un peu par l'environnement, ur yufi ara iman-is mliḥ i la JSK. Pourtant, ḥemmlen-t aṭas leɛbad, asmi yebda, tout le monde l'appréciait, yelɛeb mliḥ, les premiers matchs-nni, wallah, c'était formidable. Mais tineggura-nni, tineggura, wallah, ur yelɛeb ara akk, iserreḥ iman-is, voilà, iban belli yebɣa ad iruḥ. Passage à vide. Voilà, yebɣa ad iruḥ. Passage à vide pour lui. Après, Belbouṭ-agi yeṭṭef amkan-is, dayen yewwi-as amkan-is, c'est comme ça. Voilà. Les gardiens de but, à l'époque, même à la JSK, c'est comme ça. Voilà, asmi yella Gawawi, yekcem-d Cawci, yewwi-as amkan-is i Gawawi, non, Gawawi international. Oui. Yewwi-as amkan-is, dayen, yelɛeb netta, Gawawi iruḥ, yeffeɣ. Oui. C'est comme ça les gardiens, c'est vécu. Mi cfiɣ, bon, ur cfiɣ ara, mais d'après leḥsab keččini, balak tecfiḍ, asmi yella Ɛmara akk, netta terbeḥ waqil. Oui, oui. C'est des grands gardiens ici, mais leɛben ici, yettma amek i sen-xeddmen imir, win i marqué deux buts, ad iruḥ ar berra. Ad yuɣal wayeḍ. Oui. Yettma après les gardiens, tuɣal ilaq ad sen-marqué deux buts. Oui, ilaq ad teṭṭfeḍ. Ilaq ad teṭṭfeḍ. Ilaq ad tdafɛeḍ les bois-inek. Voilà. Naɛam. Et il faut ad tuqmeḍ, tdafɛeḍ ɣef yiman-ik, ilaq ara, ilaq ad k-id-awin les buts. Après, ici les gardiens, sseḥrasen bac ad sen-ttmarkin, ad yeqqim netta toujours titulaire. Après, ma markin-as deux buts, ad yeffeɣ, ad yuɣal wayeḍ. Wala toujours ttḥaraben ɣef lpost-nni. Oui. Yelha lɛefsa-agi, daɣen, akken tettara gardien lhan ici. Oui, oui. Nxemmem lɛefsa-agi, sen-ttini, ma markin deux buts, ad iruḥ la touche. Donc, après, sin ad ttḥarasen, ad ttɛassan imukan-nsen. Non, mais yuɛer diɣen, akka ad t-id-yekteb dihin, yiwen dihin, Algérien dihin, yenna-d, je pense, Dda Muḥend, sûr, il n'a pas accepté d'être remplaçant. Ticki yiwen ad yili c'est un champion. Ẓriɣ, waqila Ṣaleḥi iruḥ à l'équipe nationale, neɣ xaṭi, yekka di l'équipe nationale. Anwa? Ṣaleḥi, neɣ xaṭi. Yella déjà l'équipe nationale. C'est un international. Uqbel ad iruḥ ar JSK, l'équipe nationale, yella di asmi d-iruḥ ar JSK, yelɛeb contre Portugal, match amical. Voilà, am netta am Buxencuc, c'est un international. Non, un statut d'international. Umbeɛd kečči, umbeɛd ad iruḥ à la JSK, ad yebɣu ad yali encore plus. Umbeɛd kečči, pour un petit retard de 5 minutes, 10 minutes, ad tceggɛeḍ ɣer l'équipe réserve pour une sanction. C'est un peu fort, neɣ xaṭi? Ah, bien sûr, après, c'est un manque de respect. C'est-à-dire, umbeɛd ad tessefcleḍ, ad as-tiniḍ amek ruḥ ad d-terr dakini. Bien sûr, ça prend, c'est vrai, la discipline de lɛali, la discipline de lɛali, mais il y a d'autres moyens. Il y a d'autres moyens, bac. Par exemple, am akken i xedmen Iqayliyen di hedren dagi, par exemple, un joueur ad yexdem la faute, ad s-nefḍ salaire-ines. Voilà. Am akken i xedmen même dagi la société, par exemple, ad kksen la journée-inek, yezmer iḥay ma deux fois, trois fois, kksen mise à pied, kksen, xas ad txedmeḍ, kksen salaire n 3 jours. Absolument. Absolument. Eh ben, ilindi, cfiɣ-as-id, asmi tebda ayen les questions de discipline akini, Dumas, yesteqsa-t yiwen, un confrère akka, ɣef la discipline, les sanctions, yenna-yas nekkini, yenna-yas, de ce que je connais chez lui, Fransa, yenna-yas nekkini la sanction wwet ar lǧib. Wwet ar lǧib. Ad t-iwet ar lǧib, ar yidrimen. Sanctionner-it, kkes-as deg yidrimen-is, deg wayen irebbeḥ, yenna-yas ad twaliḍ amek ara ileḥḥu. Mais le sanctionner, l'envoyer à l'équipe réserve, ayennat, yenna-yak winna, c'est un peu, c'est fort. Umbeɛd, c'est vrai, les sanctions akka am tikini. Ḥedd iberdan ad nehder fell-as plus en détail, ad t-id-nawi, c'est un sujet principal, il faut y penser tura. Imi ara tceyyɛeḍ yiwen, ad yili akka, statut n joueur international, tesɛiḍ i l'équipe-inek, ad tceyyɛeḍ ɣer l'équipe réserve. D acu la conséquence? La conséquence ɣef le joueur akked l'équipe. Ay xaṭer ɣef le joueur, il va se sentir un peu humilié en quelque sorte, neɣ xaṭer. Tis snat, tekkseḍ l'environnement n l'équipe principale-nni, anda yelɛeb, anda il faut qu'il soit soudé bac ad tili dynamique-ines, ad tekkseḍ syenna, ad tefkeḍ ar wanda nniḍen, umbeɛd c'est comme si tḍeggreḍ ar ḥedd imekwan, umbeɛd ad as-tiniḍ ad d-tuɣaleḍ, ad yelḥu à 100%, yelḥa ara 100%. Nekk, à mon avis. Donc, ilaq, Ṣaleḥi neɣ Buxencuc, leɛben akk d Ronaldo, contre Ronaldo i leɛben, yernu leɛben titulaire. Donc après, direct, ufan-d iman-nsen les espoirs. Ccɣel amek akken, ẓẓay. Même moralement, moralement. Ẓid. Tinna i sen-yefkan tiyita, am Buxencuc, akka am winat. Umbeɛd Buxencuc, ils ont tout essayé pour le récupérer, hein, mais yerreẓ dayen. Yerreẓ l'esprit-ines, il est ailleurs. Cfiɣ ula même du match qui a été, dinna qu'on l'a repris, xlaṣ, il est bien, et cetera, et cetera. Mais dayen, ɛeddi, ɛeddi, ɛeddi ad tesselḥuḍ, dayen. Yerreẓ, yerreẓ wul-is. Donc, je pense que le régime des sanctions, surtout pour les stars, hein, imagine, tura ɛeddi azekka, ad t-sanctionniḍ pour 10 minutes de retard, neɣ ur yemsefham ara l'entraîneur, direct sanction, ḍegger-it ar l'équipe réserve, dayen, il va plus. Ad terẓeḍ joueur-nni, dayen, dayen. Ah, dayen, ɛla xir. Win mi wten lǧib, dayen. Lǧib, ini-as a xu- Lǧib, ur tettḍurruḍ la joueur-nni, par exemple, physiquement, neɣ moralement, neɣ le club. Parce que xaṭer ajoueur, tura kiki, mercato, iruḥ ujoueur, kiki, un gardien de but. Imagine-toi, JSK, ma d-awin un gardien, ça veut dire que qadder nekk un joueur sur le terrain. Parce que tura, wwin-d Libyen-nni, sɛan daɣ ad d-awin trois joueurs, le mercato-agi. Oui. Donc, ma d-awin un gardien, donc ad d-awin kan un joueur, soit ad d-awin un avant-centre, neɣ un milieu de terrain. Nutni bɣan ad d-awin un milieu de terrain, un avant-centre. Donc, ma d-awin un gardien, ça veut dire ad sen-ixaṣ wayeḍ, joueur. C'est ça le problème. Mačči di lweqt i fa serrḥen i Ṣaleḥ Ibuɣir, dayen iruḥ. Dayen, netta yebɣa ad iruḥ. Ad uɣaleɣ ɣer l'avant-centre, l'avant-centre. Franchement, Belḥusini, c'est un très, très bon joueur. Yeɛni, wallah. C'est un joueur, ilaq-as i la JSK. Parce que c'est un chasseur de but, imarki am le but dihin. Yeɛni, d axdaɛ i yexdeɛ dɣa, Ṣaleḥ-agi dɣa. Oui. Akk les buts i yemarki, franchement, twalaḍ am les buts i yerati Bounouh, la Coupe d'Afrique. C'est des buts, d aḥwaṣ i ten-iḥbes ar daxel. Ça veut dire, ça ad txemmem bien, bien ucbaḥ. Ça veut dire, mi neḥwaǧ avant-centre, ad d-nini 10 imelyaren iqqar i d-nawi, non. Ssuma-ines, par exemple, ayen yeswa, ad xemmen, llan wid icay. Walakin joueur-agi, ma yeswa tant, ad xellṣen tant, ilaq ad xellṣen, mačči meḥsub d tin akken i d-nawi arxeṣ. Akken yeswa, ad t-id-tawi. Akken yeswa, mačči nig ssuma-ines. Ah oui, bien sûr, il faut pas yeɛni quitter, faut joueur ad vidin akk, ad vidin lkas n JSK. Ça revient même, yeɛni. Oui. Mais c'est un très bon avant-centre. Franchement, actuellement, il est meilleur avant-centre, meilleur attaquant en Algérie. Inchallah, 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 ad t-id-awin. Ça parle de 2 milliards 500 waqila sur la table exigée. Est-ce que ṣṣeḥ, est-ce que xaṭi, wikini, les réseaux sociaux, les journaux, winat, kul yiwen d acu ihedder, tiswiɛin, ur neẓri ara diɣen, pour mettre 2 milliards 500 pour, c'est beaucoup. Le formateur, win t-iformin, netta, win yellan i Mulud, llan waḥed cinq neɣ six joueurs, c'est un supporter de la JSK. Iqubel-iten-id ilindi Wehran. Mi truḥ la JSK dinna ar Wehran, yenna-as nekk i ten-iformin i joueurs, kif d as-d-nekk i ten-iformin. C'est un très bon attaquant. De toute façon, pour l'instant, il est sept buts déjà. En plus, Mimi Diwa est la blessure. Inchallah, ad t-id-awin, voilà, pour la JSK. Inchallah. Qqaren milieu défensif nniḍen, ad d-awin milieu défensif. Pour moi, il faut que la chance, il va les gardiens de. Parce que le gardien, ma yeǧhed la défense, yeǧhed le milieu, Le gardien, akken yella le gardien, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad yuɣal ad yaf iman-is. Absolument. Akka i d-keččmen, ad d-ikcem nouveau d ajdid, am Belbuṭ-agi-ni, ilindi, ur k-ssneɣ ara ad yuɣal akka aseggas-agi. Wala akka les matchs-ines ilindi, franchement, ad aɣ-d-dégoûté moralement. Mais aseggas-agi, mi s-fkan les chances, yelɛeb quelques matchs, yelɛeb les matchs difficiles, les matchs serrés, yuɣal yeṭṭerḍeq. C'est ça, un gardien, ma ilaq as-tefkeḍ les matchs, ilaq ad yelɛeb. L'occasion. Ma tefkiḍ-as ad yelɛeb, ad yuɣal ad yeṭṭerḍeq. Le match, ad yexṣer yiwen, sin, ma ad yuɣal ad yaf iman-is, ad iruḥ. Absolument. D'accord. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Merci beaucoup, Ali. Merci, c'est un plaisir mi d-teqqleḍ ɣur-neɣ, voilà, nesla-yak-in. Tanemmirt a Kamu, même nekk, ça fait plaisir. Au plaisir. Saḥit, sslam-iw d ameqqran akk wid d-issawalen. Merḥba, sslam-ik. Wid d-isellen diɣen akid, tanemmirt, saḥit. Aya, merci. Aya, bon courage uzekka, la JSK, inchallah. Inchallah, inchallah. Ad nuɣal azekka, ḥader ad tettuḍ. Ad nkumunti. Inchallah. Inchallah, ad terbeḥ. Pourquoi pas, c'est à huis clos, de toute façon, c'est un match à huis clos, c'est 50-50. Absolument, inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Ali. Allez, au plaisir. Ttwaliɣ Takfarinas yebɣa ad d-yessiwel, donc Takfarinas, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad k-nessiwel nekkni, Takfarinas, voilà. Azul a Takfarinas. Allô. Azul a Takfarinas. Ah, Dda Muḥ. Ça va. Ala, slama. Ça va, Takfarinas? Ini-as Ɛli sslam d ameqqran. Oh, on l'a pas entendu, ça fait longtemps. La Normandie. Twalaḍ Ɛli, atan yeqqel-d, ça fait plaisir, hein. Ah, ça fait plaisir. Ini-as ticket, ruḥ ɣer Deauville, ǧahni ɣur-sen ticket. Wallah. Ala, ruḥ, ruḥ, ticket, ça fait un petit moment quand même, en 2009, neɣ acḥal akka tura. Oui, oui, oui. Oui, oui. Sslam d ameqqran, ça fait plaisir mi s-sliɣ i ṣṣut-is, parce que naqal iɣab, yefqeɛ fell-ak, yefqeɛ fell-aɣ, u dɣa yeḍra kan. Yefqeɛ, bon. Bon, yeḍra-d un sujet, voilà, il est problématique, mačči polémique, problématique. Yezmer ad ɣ-id-yawi ɣeblan, donc nniɣ-as ḥbes-iyi axir, yezɛef, iruḥ. Mais atan nessawel-as, yeqqel-d, ça fait plaisir. Imi s-nesla, imi d-yeqqel Ɛli. Sslam d ameqqran. Eh ben, yettsellim-d Ɛli, atan Ɛli n Normandie, yettsellim-d fell-ak Takfarinas di Kanada. Voilà, ça lui a fait plaisir, mi d-teqqleḍ. Ça fait plaisir, nesla-yas, yessawel-d, xaṭer quand même, yettak-d tikti tikwal, ack-itent. Absolument. Yettak-d ṛṛay-is, d ṛṛay iquymen. Ass-nni, ilaq ara tzeɛfeḍ ɣef Dda Muḥend, parce que Dda Muḥend, c'est quelqu'un de valeur, quelqu'un de principe. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik. Merci. Amek akkit Takfarinas? Alors, Dda Muḥend, tu vois, teqqareḍ Paris n Leqwas. Paris n Leqwas. Ur tekmiḍ ara yiwen n wawal. Amek? La, ur tekmiḍ ara yiwen n wawal. Ma tella, Paris n Leqwas. Paris n Leqwas. Akka i d-qqaren zik, qqaren. Mais yella yiwen n wawal n zzyada, ma tessneḍ, la, la, ma ssneɣ. Ini-aɣ-t-id, ini-aɣ-t-id. Qqar-ak Paris. Tuɣa a tin i tt-yessinen ara, xaṭer win i tt-yessnen yeẓra ad d-yuɣal. Oui, c'est vrai. Ah? Oui, oui. Win i tt-yessinen ara, ulamma iruḥ à Paris, yeẓra amek tella. Win i tt-yessnen. Win tt-yessnen. Yeẓra ad d-yuɣal, parce que xaṭer quand tu goûtes à quelque chose, tamemt, ma telha tamemt-nni, ad tuɣal ad tt-teččeḍ. Oui, oui. Oui, oui. D ak Paris n Leqwas, ttru ɣef win i tt-yessinen ara. Wama win i tt-yessnen, ẓra ad d-yuɣal. Teẓra ad d-yuɣal ɣur-s, oui. Ad d-yuɣal ɣur-s, Dda Muḥend, akka. Ah oui, absolument. Et voilà. Ẓra ma tfehmem. Fehmeɣ-k. Dda Muḥend, ad nehḍer ciṭuḥ ɣef la JSK. Oui, oui. Ẓra f lmatch-nni uzekka, akked Burǧ Buɛṛiṛiǧ waqila, akka. Oui, oui. Burǧ Buɛṛiṛiǧ azekka ɣef 3 tmeddit. C'est à huis clos waqila, neɣ xaṭi? Anɛam, c'est à huis clos. À huis clos. Ur ẓriɣ ara ma yella, il est, il est commenté en direct, parce que tiswiɛin tettruḥ yiwet terbaɛt n radio n Tizi Uzzu, Ɛli Abri akked Akli Belǧudi, yetteddu-yasen diɣen un technicien. Donc ḥeddren-d les huis clos-agi, am la dernière fois, ruḥen walan-d les huis clos i d-yellan dihin di Lezzayer. Donc ma yella-d le huis clos-agi, da, ma yella-d la transmission radio n Tizi Uzzu, nniɣ-asen, ṭelbeɣ-asen, nniɣ-asen ma ulac fell-as, ad t-id-nesɛeddi, ad s-id-teslem, parce que nezmer ad d-neṭṭef, parce que ticki sur internet, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ radio n Tizi Uzzu. Donc, tzemreḍ ad tesleḍ l'évolution du match, s'il est couvert. D acu, tettruḥ la connexion. Tettruḥ la connexion-nsen, surtout pour radio n Tizi Uzzu, on a remarqué tettruḥ. Mais nekkni dagi nezmer ad tt-id-neṭṭef s les ondes FM, akken s-qqaren, FM. Donc, nezmer ad tt-id-neṭṭef dagini, on peut la faire passer sur YouTube. Voilà, c'est une façon de donner plus de dimension pour radio n Tizi Uzzu. Donc, nezmer ad wen-id-nexdem le direct, ma xedmen-t-id, ma xedmen des commentaires en direct, ad t-id-nexdem dagini azekka à partir de 3 heures d asawen, parce que 3 heures, il y a un bulletin d'information, umbeɛd, juste après, ad bdun ad sɛeddin le match. D Ɛli Abri akked Akli Belǧudi, d nutni i d-yettkumantin. Ma rzan ɣer Bordj Bou Arreridj pour commenter, ad t-id-nuqem. Ma ulac, ad netbeɛ, ad nẓer radio n Bordj Bou Arreridj, d nutni, balak ad fken akkagi une couverture. Ad netbeɛ, nekkni ad nexdem en direct akini, ad nesɛedday la musique, en même temps, s'il y a du nouveau, ad ken-id-nxebber ar wanda yewweḍ le match. Voilà. Ay, zemreɣ ad t-id-iniɣ. Mais a Dda Muḥend, Oui, oui. Est-ce que truḥeḍ, ssmana-agi truḥeḍ ɣer stade, truḥeḍ l'esprit de, moralement pour les joueurs, est-ce qu'ils sont déterminés, est-ce qu'ils sont, Wallah, ma ruḥeɣ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, qqlen-d, ruḥeɣ la dernière fois, imi ruḥen Tunes. Ouais. Donc, je les ai filmés, ur ẓriɣ ara ma twalaḍ les images. Voilà, voilà, voilà. Filmé. Et nekkni, on aurait voulu, nekk, j'aurais voulu de filmer tous les faits et gestes de la JSK, wallah, nekkini, je suis disponible à le faire. Mais d acu, est-ce que qeblen les responsables de la JSK, tiswiɛin, ils sont réticents, hein. Ur ẓriɣ ara pourquoi ils sont réticents pour ça, alors que normalement, ça donne de la dimension pour le club, pour les joueurs, pour... Dda Muḥend, peut-être ils ont leurs raisons, peut-être, xaṭer avec le match de Serbie. Non, alors, c'est normal, et voilà, c'est Dda Muḥend. A Takfarinas. A Takfarinas. Nekkini, j'accepte, ma yella le, je comprends, ad ak-inin ur ttfilm ara imi ara xeddmen les entraînements. Je suis tout à fait d'accord. Ulac fell-as, ils cachent leur manière de s'entraîner, d acu les programmes i xeddmen, et cetera. Mais en dehors de ça, ticki, par exemple, l'équipe, elle se prépare à sortir, teffeɣ di l'hôtel, ad ruḥen ad rekben i le bus, ayen, d acu ixeṣren deg-s? Au contraire, c'est un travail qui rapproche des joueurs de leur public. Même deg winat, amek i s-qqaren, même les entraînements, ur ttfilm ara d acu i xeddmen comme entraînement, mais tzemreḍ ad thedreḍ avec un joueur, un, deux, trois joueurs, ad thedreḍ yid-sen, ad d-hedren. Leḥwayeǧ simple, ur nettqellib ara nekkni la polémique neɣ ayen. C'est pour faire connaître les joueurs akini. Ẓran nekkini ar tura, wala armi d melmi i ɛeqleɣ anwi d Bunwa, anwi d Ben Cɛira, anwi d wihin, ur ten-ɛeqleɣ ara niqal. Pourtant ttwaliɣ-ten, parce qu'ils sont nouveaux, ttettuɣ-ten, xelṭeɣ gar Banuḥ akked Bunwa, akka. C'est comme ça. Mais à force ad ten-tettwaliḍ, ad ten-id-filmiḍ, ad ten-id-uqmeḍ, ad ten-ẓren le public, ils vont être connus. C'est comme ça. Neɣ xaṭi? Je suis d'accord avec Dda Muḥend, à 100%, semḥ-iyi, je suis d'accord à 100%. Mais vu la situation n tmurt-nni, a Dda Muḥend, il y a beaucoup de manipulations, il y a beaucoup de choses qui, dans le tablier, Il faut, nutni ahat, ils font attention, a Dda Muḥend. Il faut qu'on comprend ça. Les supporters de la JSK, ils vont comprendre tout ça. Parce que kul yiwen ad s-d-truḥ tiyita, ur ẓrin ad s-d-truḥ tiyita. A Dda Muḥend, il faut comprendre ccɣel-agi. Moi, je suis d'accord avec vous. Ad d-tawiḍ la formation, ad d-tawiḍ ayen yellan, qu'est-ce qui se passe à la JSK. Mais vu la situation, a Dda Muḥend, je pense qu'il y a beaucoup, c'est, je la sens, la manipulation, c'est mbaɛid, je la sens, il y a de la manipulation un peu partout. Tfehmeḍ-iyi? Oui. Ur ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi d acu ara d-iniɣ. Je vais pas rentrer dans les détails, ur ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi d acu ara d-iniɣ. Nekkni, on fait un métier difficile. Nekkni, on doit, ilaq ad d-nini ayen nwala. Akka. Ilaq ad d-nini ayen nwala iqeɛɛed. Nekk ḥemmleɣ ad d-iniɣ ayen iqeɛɛden. De préférence ayen iqeɛɛden bac ad d-ibin wayen n diri. Mais tiswiɛin, on est obligé ad d-nini d acu i diri, d acu i wayen n diri, pour que ad yuɣal d ayen lɛali. Donc, c'est la même chose lorsqu'on filme, c'est la même chose. Lorsqu'il y a quelque chose de belle chose à filmer, pourquoi priver? Lorsqu'il y a... Non, j'ai pas dit que je suis en train de critiquer. Tu ramènes des fausses formations. J'ai pas dit ça, a Dda Muḥend. Ce que je voulais dire, c'est que il y a quand même, il y a des gens mal intentionnés, ils font de la manipulation, tout ça. Alors peut-être nutni, ils ont eu raison, ad qeɛden iman-nsen, ad ffren, ad issinen amek ara xedmen. Parce que xaṭer yeqqur lexdiɛa i tmurt-nni. Bien sûr, bien sûr. Nniɣ-ak-id. Ṛṛay-iw a Dda Muḥend. Nniɣ-ak-id, cuf. Ad ruḥeɣ bac pour filmer un entraînement. C'est normal ad d-ini ur ɣ-ttfilm ara. On se concentre, il faut pas nous déranger. Je le comprends parfaitement, hein. Yeɛni, ça ne, amek i s-qqaren, je le comprends, akken s-qqaren s taɛrabt, ma tebɣiḍ ad k-t-iniɣ s taɛrabt, neɣ s tefransist, 100%, 100%. Mais lorsque ça ne dérange pas, il n'y a pas d'entraînement. 100%, 100%. 100%. Et je comprends parfaitement. Mais dernier, lorsque ad filmer des joueurs en train de discuter, en train de s'amuser, c'est des scènes lɛali, d ayen lɛali pour rapprocher le joueur-nni de son public. Surtout ticki twalaḍ JSK acḥal ayagi tura, il est coupé de son public avec les huis clos-agi d-yeɣlin f uqerruy-is, plus les matchs à l'extérieur, plus même à l'extérieur, il y a des huis clos, atan, il y a un huis clos contre, amek i s-qqaren, Bordj Bouarridj. Imagine si ad tleɛb contre l'USMA, ad yili un autre huis clos. Tettwaliḍ ara l'équipe-inek. Mais au moins, ilaq ad tettwaliḍ d'une autre façon. Ttwaliɣ JSK niqal tani une chaîne web teḥbes. De temps en temps, ad d-fken akka une petite vidéo, c'est peu. Ttaken des photos, ttaken akka des photos, mais c'est peu. C'est peu. Il y a les clubs xedmen des chaînes web, xedmen ayen qui donnent de l'information, kul ass, et cetera. Wala tina i d wi tleɛb JSK, Huraya de Conakry, c'est une chaîne, cache. Un site web performant qui donne chaque jour de l'information bien écrite, et cetera. Ikcem le site n Huraya de Conakry, wala ad txelɛeḍ. Mais a Dda Muḥend, ce que je voulais te dire, dagi, je crois, dagi, parce que quand même, la JSK, c'est quand même des situations difficiles. Vu ayen iɛeddan akk, vu la situation n tmurt, quand même. Akken waliɣ nekkini, c'est mon point de vue, d ṛṛay-iw, ɛla kulli ḥal. Il faut qu'on essaie, il faut être patient, a Dda Muḥend. Jusqu'à le dernier résultat, la JSK va se retrouver, on espère bien, ils vont se qualifier pour les quarts de finale de la Ligue des Champions. Ad rrin xedmen quand même des bons résultats i championnat-agi. Et puis, ad yuɣal s tmurt, amek yeqqar Lwennas, ad axem amin di lǧuher, naf iman-nneɣ, iɣallen ad uɣalen. On va se retrouver, on va être content, mais il faut voir la situation. Parce que mačči, il faut, c'est l'image tmurt-nni, c'est l'image tmurt-nni, la JSK, lukan lebɣi tamurt, ma tqeɛɛed tmurt, la région, tout est bien. Même la JSK ad taf iman-is, mais il faut pas qu'on essaye de faire de la pression plus ayen ilaq ara. Xaṭer ma yiwen yeẓra, il se retrouve dans cette situation, iwala ilaq ara nexdem la pression, faut pas de pression. Nekkini, d ṛṛay-iw, iwala, nekkini, je fais pas de pression. L'essentiel, la JSK, elle est ensemble, ad taf iman-is, on va faire des bons résultats. Oui. On va se retrouver. Et puis la JSK ad tuɣal dans les premiers, timezwura. Inchallah. Aɛdawen, ẓran, mais un peu partout. Oui. Ur ḥemmlen ara. Oui. Ils nous aiment pas. Ils sont partout. Alors, il faut penser comme ça, il faut être positif, Dda Muḥend. Non, nekkini de mon côté. Je suis avec personne, hein. Je suis avec la JSK, hein. Nekkini, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Nekkini, ce qui m'intéresse le plus, ce qui m'intéresse le plus, parce que imi xedmeɣ ama d le travail akini, i xedmeɣ comme l'émission akini, c'est une émission axée sur les supporters. Parce que la JSK, elle a ses outils de communication, sa cellule de communication qui fait un travail, il est bon. L'ancienne cellule de communication, elle a fait un très grand travail, hein. Je dirais ça. La nouvelle dernière, elle est en train de se huiler, xedmen, xedmen ayen zemren, xedmen, xedmen. Il y a des priorités akken qqaren balak, mais ils avancent, xedmen, créen-d même la page Instagram, neɣ amek i s-qqaren, la page Facebook, ils donnent de l'information, c'est bon. D acu txuṣṣ la chaîne web txuṣṣ. Donc, nekkini, j'ai axé sur les supporters. Les supporters parce qu'ils n'ont pas un moyen d'expression. Anda zemren ad d-inin kac ḥaǧa, d ayen i xeddmeɣ l'émission akini. Mais d acu diɣenni, pour faire l'émission akini, ça ne dépend pas de moi. Qed ma tellam kunwi, l'émission, elle va exister. Qed ma ulac-iken, ad teɣleq. Pour, amek i s-qqaren, pour les images, pour ramener des images, anda i sehlen tilufa nekkini, ad ruḥeɣ ad filmiɣ, ad d-awiɣ. Anda d-nnan xaṭi, il y a pas lieu de, mais je dis, imi ara d-iniɣ le point de vue akini, c'est-à-dire, nekkini, en tant que journaliste, je connais l'intérêt de médiatiser un club. Un club, il est obligé de, ilaq ad yettwamédiatiser. Ma ulac frit, kif kif, am JSK, am l'équipe, n'importe quelle équipe de l'intérieur de la wilaya de Tizi Ouzou, hein, ma teffereḍ, ma tettwaliḍ kan pendant la rencontre télévisée, neɣ kac ḥaǧa, neɣ mi ara d-truḥeḍ ɣer le match, c'est rien, c'est du n'importe quoi. Un grand club, il faut qu'il soit médiatisé à outrance. C'est comme ça. Llan, ruḥ ad txeẓer i l'Europe, ad tafeḍ sɛan des chaînes de télévision spéciales pour le club. Marseille tesɛa une chaîne-ines. Anda, bon, ils ont des programmes, ils répètent un peu d'histoire, un peu akka. C'est tout un personnel qui travaille pour cette chaîne. C'est comme ça. C'est pas parce que. Par rapport à, mais, on est loin un petit peu par rapport quand même à, mi teqqareḍ Marseille, gina dihin. Non, ki d-hedreɣ bac ur d-tfehmeḍ ara. Nniɣ-ak-id, je te donne l'exemple, tura pour le moment. Nekkni nettwali, nekkini, en tant que journaliste, tabaɛeɣ, j'observe, j'observe, mais ma yella ulac, nutni ur xdimen ara ayakini. Les journalistes, ils sont là pour faire ça, pour leur propre compte, pour ma chaîne web, nekkini. J'ai besoin d'images à montrer pour les supporters. Tfehmeḍ amek? Je suis d'accord, je suis d'accord avec vous. Dda Muḥend, je suis d'accord avec vous à 100%. Mais vu la situation de la JSK avant tout, après du pays, parce qu'en la JSK, quand même, on a eu des huis clos, acḥal akka nesɛa des huis clos, plus les résultats, je suis par rapport à l'année passée, plus tamurt ur tefreḥ ara. C'est normal, nekkini akken fehmeɣ, nekkini, c'est mon point de vue, d ṛṛay-iw. Normalement, ça va être comme ça. Mais avec le temps, ad tqeɛɛed. Ça va revenir, ad tqeɛɛed, ils vont être ouverts pour la communication, ad fetḥen. Taswiɛt ad tqeɛɛed, et puis normalement, ça va tomber dans le, tuɣal am zik, tuɣal normal, akken waliɣ akka Dda Muḥend. Inchallah, inchallah. Inchallah. Bon, on s'exprime barka, aql-aɣ nehder. Ih, ara win iḥemqen. Tura Dda Muḥend, tura nexdem akka, nexdem akka, wali tamurt amek tella, wali le club amek yella, wali les huis clos, wali la JSK elle est suspendue, les résultats, ussan-agi uneggaru-agi, cwiya kan, plus de neuf. Arju tura, nezmer ma nɛedda au quart de finale des poules. Kif kif ma nexdem des bons résultats au championnat, akked le CAB demain, plus le MCO, plus neuf, ad tqeɛɛed cwiya taswiɛt. Inchallah. Oui. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ acu ad d-iniɣ. Je fais pas de pression pour la JSK parce que on a passé une période difficile. Une période difficile quand un club, il n'y a pas de supporters, شحال les matchs à huis clos, c'est difficile quand même, hein, Dda Muḥend. Absolument. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Et puis nutni, je pense qu'ils essayent de protéger le club, ils essayent de faire de leur mieux. Bah, c'est normal. C'est normal, Dda Muḥend, c'est tout à fait normal, Dda Muḥend, dans une avis d'un club. Akken ilaq teswiɛt, juste les supporters de la JSK soient derrière l'équipe, derrière le club, ad qeɛɛden iman-nsen, il faut pas qu'on essaie de casser. Xaṭer win, c'est facile de casser, ilaq ad nebnu, ad nebnu, a Dda Muḥend. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Takfarinas. A Dda Muḥend, ulac l'éclairage dinna. Ur d-tbaneḍ ara l'éclairage, ulac l'éclairage. Maɛlic, maɛlic, a Dda Muḥend, aql-ik deg uxxam n ssaɛta. Ulac l'éclairage. Maɛlic, maɛlic, a Dda Muḥend, aql-ik deg uxxam n ssaɛta. De toute façon, mi steɛfaɣ, ur xeddmeɣ ara, kawleɣ, a Dda Muḥend, pour garder l'émission, mu xdimeɣ ara, i k-ssawleɣ, akka i giɣ nekkini. Juste une parole. Mi steɛfaɣ, ur xeddmeɣ ara, kawleɣ, a Dda Muḥend, pour garder l'émission, mu xdimeɣ ara, i k-ssawleɣ, akka i giɣ nekkini. Juste une parole. Akka, a Dda Muḥend. Azekka, inchallah, inchallah, ad d-tawi kan un bon résultat dihin. On va discuter après. Azekka, on espère bien qu'ils vont faire quelque chose, un bon résultat, et puis ad ferḥen, ad ferḥen les supporters de la JSK, et puis on va être content. Ama i lɣerba, ama anda nniḍen. Ok. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya. Allez. Aya, bonne soirée. Tanemmirt a Dda Muḥend. Aya. Iman-ik, tanemmirt. Slama. Aya, ṣaḥa. Merci. Takfarinas di Kanada i ɣ-d-isawlen, tanemmirt-ines, nehder-d akka un peu ɣef winat. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wara d-isawlen, ulac aql-aɣ newweḍ-d ar winat. Allô, allô. Allô, salam alaikum. Alaikum salam, anwa i d-issawalen? Azul fell-ak, yid-k Ɛisa si Tubiret, c'est la troisième fois ssiwleɣ l'émission-nnek. Ah bah, anwa, anwa? Ɛisa. Ɛisa si Tubiret. Ɛisa, lɛeslama-k a Ɛisa, ça va? Amek tiliḍ, labas? Alḥemdulillah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Kunwi tqerbem ar Burǧ Buɛrariǧ. J'arrive tura kan, yeɛni, yedda YouTube, on fait l'émission. Ah oui. Très heureux de vous revoir, parce que ça fait 2 jours, 2 jours, Merci beaucoup. Ussan-agi, zid la Kabylie, elle est beaucoup plus branchée à autre chose que foot. Oui, oui. Donc, on se prend la tête un peu ailleurs. Oui, oui, oui. Donc, juste le titre, une émission, donc, Kaba, Dumas, Mellal, Vellout, retrouvailles, explication, oui, oui, sur le rectangle vert et plus, voilà. Oui. Donc, le match, je pense, c'est ça. Oui. Voilà. Kunwi tqerbem sina, acḥal n kilumitr yellan sina ar winat, ar Burǧ Buɛrariǧ? Anɛam? Acḥal n kilumitr i tebɛed Burǧ Buɛrariǧ ɣef Bwira dinna? Burǧ Buɛrariǧ une cinquantaine, mačči une soixantaine akkenni, mačči ḥaǧa. Donc tzemrem ad truḥem ad remarquer le huis clos, ur tettwalim ara. Donc, kien déplacé partout, la JSK, même ar Bechar, même à l'Afrique, mačči d amuckil, la distance ɣur-i. Ah, bah, c'est bien. Jusqu'à le match, il est huis clos, Allah ɣaleb. Eh ben, c'est bien, d lɛali. Voilà, donc, acu akini, nruḥ ar le CABA avec un effectif vraiment réduit. Oui. On a beaucoup de blessés, notamment l'inefficacité des jeunes, la ligne d'attaque, nous, les blessés, Larbi out, Juma Azar, est-ce qu'il a repris, neɣ mazal? Oui. Banouh, acu akini, Banouh, il est présent, mais oui. Aucune efficacité, il est inefficace. Haddadi, est-ce qu'il a repris ula netta neɣ ala? Donc, milieu. Mazal, il ne va pas jouer. Mazal, donc, je pense que le match-agi, c'est plus un match de découverte. Balak ad d-iger imecṭaḥ, balak, je sais pas, kina amek. Mais dommage ur t-neẓri ara bac ad nẓer amek ara leɛben, ad nẓer le rendement-nsen sur le terrain. Ayen i ɣ-d-yeggran, c'est juste espérer. On va espérer que la JSK au moins ad tawi un point, sinon, ma tewwi, ad tawi les trois points. Absolument. Et je pense, la direction, bon, ça fait un bon moment, ur ẓriɣ ara l'actualité, ur kcimeɣ ara, même pas la page JSK, ẓriɣ acu d-hedren f le recrutement, ur ẓriɣ ara. Mais je pense que là, il est vraiment grand temps de focaliser le recrutement parce qu'on manque cruellement de joueurs, notamment en attaque. Absolument. Ilaq ad focaliser cwiṭ parce que c'est le moment, ilaq au moins ad muqlen un attaquant lɛali, et un meneur lɛali. La défense, on peut faire avec celle qui est en place. Mais un meneur de jeu et un attaquant, c'est l'urgence. Absolument. C'est l'urgence. Bon, le match azekka, on n'a pas de pronostic à faire puisque l'équipe elle est réduite, taɛeb-nni l'Afrique, le match, un grand match i xedmen akked Tunes, donc on peut rien dire. On espère. Absolument. Je garde les juniors, rebḥen, c'est bien. Ma rebḥen ara, on peut rien dire. Ulac fell-as. Eh ben, tanemmirt. Voilà. On espère bien, inchallah, ad xedmen un bon résultat. Inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Voilà. Tanemmirt-ik a Ɛisa. Merci beaucoup. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, merci Ɛisa. Tanemmirt-nwen. Aya, bslama a Ɛisa. Aya, bqa ɛla xir. Donc, akkagi, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, newweḍ-d, attan 11 ɣer 4 ddqayeq, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, mi ara tili, mbeɛd, pendant le match, ma yella xedmen-d en direct, neɣ ama di Bordj Bou Arreridj, ama dagi di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, on va essayer de ad nehḍer, en même temps ad nettkumunti le match. Ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ, uɣalet-d ɣef 3 tmeddit d asawen, u ad nuɣal ɣef 9 tmeddit deg yiḍ, ɣef 9 deg yiḍ, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ i l'émission ara d-nexdem ɣef 9 deg yiḍ, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.